kiniamkhiat, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Phatna lukhutte, ka ngah thuphate nang nong piaksa hi. Na khempeuh nang kiang pan hi. Na hehpihna hang bek hi. Phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna lianna nang ngah hi. Hauhna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Ka diktat theihna nang hang hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sahna, nong itna bek hi. Ka nuntak theihna nang hang hi. Ka thahatnate nang hang hi. Na itna khempeuh nang a ding kong kipia hi. Hih ciang hong tunpih nang na hi. Ka mailam hun zong nang a hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia hi. Phatna pahtawina nang a hi. Minthanna lianna nang a hi. Hauhna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang hang hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sahna, phatna pahtawina nang a hi. Minthanna lianna nang a hi. Hauhna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang hang hi. Minthanna lianna nang hang hi. Hauhna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang hang hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sahna, nong itna bek hi. Amen. Vanglianpa Pasian, tuni na mainuai ah hong ki-ap ung. Topa aw, ka hih theih uh khat zong om kei. Ka siam uh khat zong om kei. Ahi zongin ah Topa aw, ka kisap khat bek mah thei ung. Tua ka kisap uh na Kha Siangtho hi Pa aw. Pa, tuni in ah ko teng ka kikholhkhop tawpna uh hi. Until the next one. God, I just want to ask you to pour out your Holy Spirit upon us. If we don't know how to open up our hearts, Lord, you open up our hearts. If we don't know what to ask in prayer, Lord, hear our hearts. And one last time, I just want to ask you for the Holy Spirit to dwell in us, to work in us, and give us healing with either it's physical, mental, or spiritual. Siangtho bek hi ka kisap uh Topa aw. A dang na khempeuh ka deih uh, ka duh uh, a vekang pia khin teh kicing khin hi Topa, lungdam ung. Sukna tuni-in ah ka lungtang uh hong lawng in na hong laih in, ka lungsimte uh a siangtho in ah hong puahpha kik in Topa. Nangma puahphatna khatvei kisam lai ung. Khatvei bekbek Topa aw. Hong khel in Kha Siangtho aw. Ka lungsim hoih lohnate hong khel in. Lawm le gualte tawh ka kihehsaknate uh ahi zongin ah, khat le khat tawh lung ka kikim lohpih ahi zongin ah, hehpihna tawh tu-in ah lungsim siangtho a thak hong pia inla, lungtang a thak hong pia inla, hih camp panin ah ka ciah uh ciangin ah lungtang thak tawh mite a it ngiat, mite a ngai ngiat, nangmah i muh dan a mi ka muh theih nading uh leh nangmah i it dan a mi ka it theih nadingin ah Topa, tua lungtang tuni-in ah hong pia lai ta in. Lungdam ung Pa aw. Kha Siangtho aw, hong kibuahsuk in. Hih munah hong luah ta in. Kote laizangah tuni-in ah hun hong la ta in. Kha Siangtho nisim hong khel aw, na deih bangbangin hong zang in. Tu Jesu lim le mel ka sutsawk semna nisimin hong makaih aw. Kha Siangtho nisim hong khel aw, na deih bangbangin hong zang in. Tu Jesu lim le mel ka sutsawk semna nisimin hong makaih aw. Nang kong nai mu zawh nang. Nang kong nai mu zawh nang. Ka mit hong hunsak in. Na aw ka zak tel nang, nang kiang hong naisak in. Kong tel zawh sem nuam hi. Na lungsim kong tel nang, ka lungtang hong lawng aw. Tun man bang ka nunna, Beelzebub siampa khut sung Topa Jesu lim le mel ka sutsawk semna nisim in hong makaih aw. Na lungsim kong tel nang. Na lungsim kong tel nang. Ka lungtang hong lawng aw. Ka lungtang hong lawng aw. Tung man bang ka nunna Beelzebul siampa khut sung ka vekpi kong ap hi. Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang hi. Topa Jesu lim le mel ka sutsawk semna nisim in hong makaih aw. Siangtho, Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang hi. Topa Jesu lim le mel ka sutsawk semna nisim in hong makaih aw. All the voices only. Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang hi. Topa Jesu lim le mel ka sutsawk semna nisim in hong makaih aw. Tua la i sak mah bangin ah Kha Siangtho in ah eite hong khel a hong zang dingin ah Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Okay. Hello, hello. Happy AY. Happy AY. Pasian min phat mah nuam penpen e. Tuni Pasian min phat a ko chairman Tang Cin Ta le Lia Cing Ciangpi chairman ding a nong seh manin ka lungdam mahmah ung. A masa pen in ah mate eite hun hoih hun pha hong pia ahi biak Pasian in vangliatna minthanna tang tawntung ta hen. Amen. Dek tham lo in ah mate eite i thalawp theih nadingin ah worship hong makaihsak Tulsa nungakte tungah zong nakpi takin ah lungdam hang. Amau i a siamnate biak Pasian a za tampin hong thuksak ta hen. Amen. Tua bek tham lo a thupi mahmah ahi mate i musician-te tuate dingin zong khutbetna pia ni. Tuna ko hong dingding nawn lo dingin ah maw, i hun a bante pen hih tengah hong kidawksak dingin ah, a next a dingte pen a lawi ah mate i zat sasa dan a tua dan a hong pai dingin ah, ahi hang a kikal ah a kisap a le ko hong ding zel ding cih zong hong zasak khol nuam ing. Tun i hunte a ban a zom to hi ni. Zu thei na, oh, okay. Special item ci sese. Hi guys. Tuni kong lasak ding pen upna thaman ci hi na. Satan ang gen gen mai na mate. I upna hangin na mate. Jesu i upna le i sanna hangin ah damna kingah a, hih pen rock mahmah in ah maw. Worship teng tawh ka aw a tung zo tam thei lo kei ciang hehpihna tawh hong sakpih bo maw. Upna thaman in bang hiam cih nong gen thei uh dia musicians te ngak laitakin ah. Upna thaman pen, a? Kam lukhu cih khat in, a dang bang om lai. Freedom. Okay, I think I hear some really good answers. Well, a lamal. Hong sakpih ziahziah mai vo. Sakhawm ni maw. Khialhnate, awtun lohnate om a le, nong maisak nadingin ah hong thum nuam ing ei. Tuiphumpa Johan in nakpi-in a tangko, na mawhna kisik kik un, no hoih a kisate. Pasian thu awmawh lo ngongtat lai Noah khan lai nite. Tuicin hong khang hehpihna tembaw kikhak ta. Up lo thaman pumpi le kha sihna. Up lo thaman kahna le hagawina. A hoih pente thaman in hamsia le biapuansia. Sihna tawh kipelh thei ding a hoih zo kuamah om lo. Sihna tawh kipelh theihna Jesu sisan bek hi a. Hih thu na upnak le pumpi le kha gumna, thalawh zawh loh thupha sanna. Upna thaman pumpi le kha gumna. Upna thaman mawhpipi diktanna. Give it up for him! Come on! Sisan in hong lei zo pumpi le kha. Leitung pumpi sangah manpha zaw. Up lohna bek tawh kitung thei bek hel. Upna tawh kingah zo tapa za. Yeah, yeah. Tuiphumpa Johan in nakpi-in a tangko, na mawhna kisik kik un, no hoih a kisate. Pasian thu awmawh lo ngongtat lai Noah khan lai nite. Tuicin hong khang hehpihna tembaw kikhak. Up lo thaman pumpi le kha sihna. Up lo thaman kahna le hagawina. A hoih pente thaman in hamsia le biapuansia, sihna tawh kibel thei ding a hoih zo kuamah om lo. Sihna tawh kibel theihna Jesu sisan bek hi a. Hih thuna upnak le pumpi le kha gupna, thalo zawh lo thu phatsanna. I taka upna thaman, pumpi le kha gupna. Upna thaman, mawhpipi diktanna. I biak Pasian in minthanna nei tawntung ta hen. Hello, hello. Tuna AY Kamciam cih hun ahih manin a khangno teng i vekpi in ding ni. Sana AY Ngimna tu khang hun sung hi. Thubulphuh. Junior Kamciam. Senior Kamciam. AY Thukham. Kha le khangno tengin ah Topa tung i kiamna i lahna ah i khut taklam sang zawn ah lam khawm in ah, thungetna nei khawm ni maw. Halleluiah, halleluiah. Vanglian ko teng biak Topa Pasian, nangman khangnote na zang nuam a, na it a, thupha na pia, hun ni thum ni li huam sung sitset nuam takin ah, zingsang sun nitakte nangma kha an ahi zongin ah, taksa an le cidamna, ludamna, khadamna, lungsim damnate tawh hong vak phitphet na hih manin ah tua lungdam thu kong puak uh hi. Ka mawh ka khialhnate hong maisak inla, nangma sungah kha tha a dim a ngahsa in hong ciahpihsak ta in. Nangman amaute i suahtakna ahi na piak lungsim pen dawimangpa lamah ap kha het lo in ah, leitung lamah a paikhial ahi mangvom mangkangte ahi zongin ah, ko minamte mahmah ahi zongin ah, a mangthang mi tampi tak a lehkaih zo dingin khangnote thathak nangma i pilcimna tawh Topa nangmah in ah Kha Siangtho nuntakna hong guatsuksak ta in. Amaute pumpi cil a sa mailam ding ahi khangcingsate in ah a zi ding a pasal dingte dong un ah nangman teelsak inla, hih mun panin ah amaute kithei in ah nangma gam a lamkhawm dingin numei siangtho, tangval siangtho, nungak siangthote Topa kitheihna mun zong hong suaksak ta in. Vangam a tun dong un ah a citak tanote suakin amau bek tham lo in ah leitung mi tampi tak a min lian a simte a lehkaih zo ding le amau khutkuak bek tawh nangmah hong masuan hi lo in ah mi tampi nangma vangam hong tun zo khangnote suah theih nadingin Kha Siangtho guan un hong buaksak ta in. Lungdam ung ei Topa, khangnote nuntakna nangma mainuai kong ap hi. Nangman hong zatsak in, nangman hong makaihsak, nangman pilna hong piaksak, nangman cimna hong piaksak in. Amaute nuntakna nangman tavuan la ngiat inla, kimkhatte sum le pai haksa kha ding, kimkhatte lungsim khensat haksa zong om kha ding, kimkhatte lam tampi ah kibang lo kha ding uh. Himah taleh bang lam, bang lam, bang lam zui-in sem taleh nangmah nambat khat ah hong koih zo tawntung khangno thate suah theihna thathak hong guatsak ngiat ta in. innkuan nuam, innkuan phate lamin ah tanu tapate a tawi hun uh ciangin zong kuamah khahsuah het loin ah amau innkuan sunga kipan minam tampite i nuntakna piangsak makai hoihte suaksak ciat ta in. Nazareth mi Jesu Khazih min suangin khangnote thupha kong ngetsak ing, piaksak in Topa Pasian aw. Amen. Upna thaman bang a leh kuan thei, upna thaman. Gupna dik pipi, mawh pipi dik tanna mate. A lamal hoih tak le aw hoih tak tawh Pasian min phatna a nei, ong neihsak maw lia Ang Boih tungah nakpi takin lungdam hang. A aw hoihnate biak Pasian ama minthan nadingin ong zatsak semsem lai ta hen. Bek tham lo in a mate khangnote thupha ong pia Pastor Suan Mang ahi zongin, AY kamciam ong makaihsak Muangpi mate. Muan. Tuangpi. Khualpi hi, Khualpi. Lungdam mahmah hang maw, na vekpi tungah lungdam mahmah. Tun a zum a bang a le cin ta. Kei bel mic tawh kilem lo dan hiang. Tun a kizom a, Pasian nasem a ut mahmah khat, Battle Creek, Michigan pan Daniel Sianpi, samto ni ei, khutbetna tawh muak ni ei. Tua khit ciang ong kigingkhawlsak dingin ah Tuangpi, Pang Tuangpi, San Francisco pan mate. Tua hi ding, amau kizom a ong paisuak ding hi. Hello, hello. Happy AY. Nuam i sa hia guai? Kei zong nuamsa mahmah ing. Nuamsa lua kisa, tukal sung praise and worship ka saksakna ka aw bang bei. Ahih ciangin tuni khialhna om leh hehpihna tawh maisak un. Ahi hangin ah, i lasakna awte pen ei siamna hi loin Pasian hong piak ahih mah bangin, kei zong youth camp ahih kei leh youth combine khat zawzaw ka pawlpi mite mai-ah Pasian min phat nuam ing cici na, ahi hang tu dong courage nei zo lo e. Ahi hang, no better time than the present. So, tu-in ah ka lasak ding pen Nong Len Den hi a ci hi-in ah, i theih leh i vekpi in Pasian min phat khawm ni. Ka khualzinna hi lei-ah lungmuangin ka pai laitak, ka mai-ah khimkhua hong zingin ta, na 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 lunggimna bek hi. Ka tuah ngei lo haksatnate, ze-etnate in hong nawk ciang, tuipi tungah gammang bangin ka nuntakna Topa, nang loin inn lam zuan thei keng. A thuk penpen tuipi sung ka tun hang na itna khutin hong ban veve. Na kiang pan gamla ka pelkhak ciang, itna khut tawh nong kai kik hi. Ka natna nong damsak hi, ka thuaknate nong theihpih hi. Kei nong len den hi. Na kiang pan paikhia nawn lo ding hi. Ka tel zawh loh haksatnate na singlamteh in hong musak. Na hehpihna khum pen lei in ah siangtho penpen hong pia hi. Ka lametna hong bei ciang lametna thak nong pia hi. Topa nong itna bei ngei lo hi. A tawntung itna tawh kei nong it den hi. A thuk penpen tuipi sung ka tun hang na itna khut in hong ban veve. Na kiang pang gamla ka pel khak ciang itna khut tawh nong kai kik hi. Ka natna nong damsak hi. Ka thuaknate nong theimpih hi. Kei nong len den hi. Na kiang pan paikhia nawn lo ding hi. A thuk penpen mawhna sung ka tun hang na itna khut in hong ban veve. Na kiang pan gamla ka pel khak ciang itna khut tawh nong kai kik hi. Ka natna nong damsak hi. Ka thuaknate nong theimpih hi. Kei nong len den hi. Na kiang pan paikhia nawn lo ding. Kei nong len den hi. Na kiang pan paikhia nawn lo ding hi. Biak Pasian minthanna ngah ta hen. Happy Sabbath. Hih la kong sak ding pen a taktak a la sa ding a kiging khol lo ahi hang, kei tulaitak ka omna San Francisco Airport pan hih teng Thursday nitak a kong pai a, Kha Siangtho in hong lawng pian e maw, aw, hih tulaitak la ka ngaih on repeat a, mate, zingsang sim na ka sep pai ding ciang ka ngaih khat, tua la ka lungsim sung om den ahih ciang a tua tua hiah pawlpi mite i mai-ah tua tawh testimony dan a hong sa ding hingin, a la pen hileh hih Zomi gospel singer a sia mahmah San Boi i Journey album a la a thulu pen Nunna Hi ci. Simlei nuntakna bel tuipi tung khualzin bang hi zel. Zing ni suah le ni tum hun bangin etlawm zel. Ahi hang zan hun sung bel huihpi tui hual khang thei zel. A nuam haksa kigawm khawm i nunna hi. Tua manin maw thu khat peuh ah lau lua nuam ken, lametna beisak ken. Zan khua mial zong zing ni hong suak kik ding. Mainawt kawmin Topa'n hong zawhpih ding. Oh, oh, yeah. Simlei nuntakna bel tuipi tung khualzin bang hi zel. Zing ni suah le ni tum hun bangin etlawm zel. Ahi hang zan hun sung bel huihpi tui hual khang thei zel. A nuam haksa kigawm khawm i nunna hi. Tua manin maw thu khat peuh ah lau lua nuam ken, lametna beisak ken. Zan khua mial zong zing ni hong suak kik ding. Mainawt kawmin Topa'n hong zawhpih ding. Nuam ni dan i om thei zel mah hi. Puk zel tho zel mainawt veve ni. Hehpih itna khut in nang hong len phawk dingin lungkia ken. Nunzia hi. Tua manin maw thu khat peuh ah lau lua nuam ken, lametna beisak ken. Zan khua mial zong zing ni hong suak kik ding. Mainawt kawmin Topa'n hong zawhpih ding. Tua manin maw thu khat peuh ah lau lua nuam ken, lametna beisak ken. Zan khua mial zong zing ni hong suak kik ding. Mainawt kawmin Topa'n hong zawhpih ding. Lei nunzia hi a nuam haksa om hi. Tangno hiauhiau ei mate. Adventist tangval khangnote pen maimai lo maw, pilna lan lei, siamna lan lei, Pasian thu a la kipia mahmah mate. Pasian min phatna nei U Tuangpi ahi zongin, Tang Sianpi ahi zong, i biak Pasian in a kipiakkhiatnate uh a za tampi in hong behlapsak ta hen. Amen. Tun a zom ah sumpi donna lam hi ding hanga, sumpi don ma in ah Lia Tawi Lun maw, aman sumpi a ding thungetna hong neihsak dinga, khangno, Indiana khangnote zong a mai-ah hong pai un la maw, sumpi dong ding. Tua khit ciang, a banah bang a le tua sumpi donnate a man khit ciang, tua sungin ah bang program a om a le? Sumpi dong kal sungin male trio Atlanta pan la hong kisaksak ding in ah, amau sam to ni. Amau hong kiging kal in ci ni maw, ya sumpi apna nei masa ni maw, sumpi a ding thungetna. Okay. Sumpi apna nei ni. Vantung a kong biak uh Topa Pasian aw, tu-in ka sum neih tek uh hong kikaikhawm ding uh hi in, tawmcik bek hi, ahi hangin Topa aw, nangmah a neipa na hih manin nangmah nong piaksate ko in hong ap kik ding ka hih manun, a kemte hi taleh ka zat ka zekna ding uh ah nangmah minthanna nong hihsak nading ci-in hih sumpi khempeuh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Happy AY. Tuni-a la kong sak ding pen Topa Jesu Khrist nungta lo hi lai kici hi. Ko teng thum maw, practice hun man nei lo hi ciang, khial tan au leng, ong mau mai sang ciang thum nung ngei. Hello? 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 Topa Jesu Khrist nungta lo hi leh ka nunna man nei kei. Topa Jesu Khrist nungta lo hi leh ka upna man nei kei. Tumna ding mun nei loin khualzin mi bang len ing. Topa Jesu Khrist nungta lo hi leh. Topa Jesu Khrist nungta lo hi leh Lai Siangtho man nei kei. Topa Jesu Khrist sihna le zawh leh Satan lungdam site, lametna dong om loin khualzin mi bang len ing. Topa Jesu Khrist nungta lo hi leh kua le ka pan kua zawhna ngahna kei hong manpha tho zo. Sihna len zo loin thokik zo hi. Amah um mite khempeuh Jesu Khrist nungta lo hi leh. To Jesu Khrist nungta lo hi leh, Lai Siangtho man ngei kei. To Jesu Khrist sihna lem zo leh, Satan lungdam site, lametna lo om lo hi. Galilee om den ni. To Jesu Khrist nungta lo hi leh, kua le na pang kua zo na ngah na, kei hong honpa tho zo, sihna lem zo lo hi, thokik zo hi. Amah um mite khempeuh i nuntakna ngah zo, i mah khempeuh tan thei, To Jesu Khrist nungta lo hi leh. Na pang kua zo na ngah na, kei hong honpa tho zo, sihna lem zo lo hi, thokik zo hi. Amah um mite khempeuh i nuntakna ngah zo, i mah khempeuh tan thei, To Jesu Khrist nungta lo hi leh. Nungta lo hi leh. Hello, hello. I mu lo ding cihna hi tua pen. Ina. Tua lai Momno Liah le Tang cih maw. NLD Tang Sang Nin album sungah Muan Niang sak. Nen ken nung keng kisin leuleu ning ei. Tanglai pupate upna khat veivei lungngai zel ing. Abraham bangin ka neih lian pen Topa ka bia ngam diam? Teek nung guai nung a a nei Isaac tawh hong bia in ci. Sanggam nang le kei Topa in bang hong ngen? Ka upna ka en kik a, Topa maipha muhzawhna ding ka nei kei. Khangthak lia le tang ki-en pha kik ciat ni. Khangthak lia le tang Topa in bang hong ngen? Tangval mihau pa khat in Jesu nungzui nuam napi-in, a leitung hauhna sum le pai mizawngte pia ngam lo. Na neih na lam teng nusia'n Jesu nung na zuih nop leh, sanggam nang le kei in nusiat ding tam lua. Ka upna ka en kik a, Topa maipha muhzawhna ding ka nei kei. Sanggam nang le kei ki-en pha kik ciat ni. Khangthak lia le tang in nusiat ding tam lua. Tangval mihau pa khat in Jesu nungzui nuam napi-in, a leitung hauhna sum le pai mizawngte pia ngam kei. Na neih na lam teng nusia'n Jesu nung na zuih nop leh, sanggam nang le kei in nusiat ding tam lua. Aina sa ni a deih teng. Ka upna ka en kik a, Topa maipha muhzawhna ding ka nei kei. Sanggam nang le kei ki-en pha kik ciat ni. Khangthak lia le tang Topa in bang hong ngen? Khat vei lai vekin. Ka upna muhzawhna ding ka nei kei. Khangthak lia le tang ki-en pha kik ciat ni. Khangthak lia le tang Topa in bang hong ngen? Oh, oh. Sanggam nang le kei in nusiat ding tam lua. Khangnote Topa'n a tampi thupha hong pia semsem leng ci-in ah, i lunggulhna hi Topa'n thupha hong pia suk semsem ta hen. Wow, nak zang nop ei. Amau la siam bek lo na, music zong siam mahmah lai. Ua hi Atlanta i inntekte bel mawkmawk kei ei. Kei zong ua trio te ah lut nuam sing, mailam teng sam un. Hong ngen in. Tun, bang kih ding a le. Tun a zom a pen panel discussion hi ding in ah, tua sung ua a kihelte sapna nei ding hang a maw. Amau khat hi khat hong pai ciang khutbetna tawh tha, khutbeng ziahziah ni ci hong zawn nuam ing. Tun tua sung ua kua teng kihel ding a le. A moderator Tang Andrew Tuan in ah, panelist pen Doctor Tuangpi le Boihnu le Siam Boih. Amau a mai a mun hong la le maw, hong pai pah le uh. Khutbeng ziahziah ni le. Check, check, check. Hello, hello. Youth camp a nuam hia guai? Zing ciang i bawl lai diam? Ut lo e. Tuni mede i program dan bang a bat le pen zing ciang concert khong bawl long pen nuam mahmah lai ding hi mede. Himah se le tuni bel a tawp ni hi na, ko a tawp ni ahi bangin ah hun pian ahi un ah nakpi takin ah lungdam ung ko i. Tulai hi tangah ang kihel tengin ah, ka thulu ahi le pen bang hiam cih leh upna le mede science pen tonkhawm mah hiam, ei a dingin ah nawngkai hiam nawngkai lo hiam cih tawh kisai ko teti panna maw. Tuni pen testimony hun dan hi manin ah lawmte na amah experience tungtawnin ah Pasian lamah i zung thuk zawk theih nadingin ah mede kikupna hunte hi ding hi maw. Inah tuni inah hih munah mede khangnote hih bangin ah i om zihziah pen nopci mahmah le nuamsa mahmah hi hang. Ahi zongin ah i nu i pate i siate inah hong en tak ciangun ah nidang ciangin ah hih bangmah inah pai toto lai ding hiam, i pai toto zo lai mah diam cih pen lungkham mahmah uh hi. Mede bang hang hiam cih leh sang i pai tak ciangin ah, bangci dinga Kawlngam lam bang hileh pawl sang bek a kipai in, hih teng ahileh pawl sang pai ding pen baih khin tuan lo. Ahih manin ah mihingte pen i kim i pam mah tawh kinungta kikhangto ahi mah bangin ah tuate hangin ah mede i pilna a sang semsem mah bangin ah upna lamah zong i lampial nang pen zetna cih pen hong tam semsem maw. Tuate panin ah mede eite koi bangin ah kalsuan in ah mede hih bangmah in ah mailamah generation tampi tak i zop theih nadingin ah tuni in ah hih lai-ah a tute hi ta leh a nuai-a tute hi ta leh mede khangno khempeuh in ah i vekpi in ah ei tungah mawhpuak nei hi hang mede. Eite in ah upna lamah i kalsuan suak leh bangci zomto suak zo ding hi hang. Ahi zongin ah eite in ah upna lam pan lam i pial a leh bangci nidang ciangin ah hih bang pen bangci dah kimu kha nawn lo ding hi maw. Tua ahih manin ah ei khangnote in ah hih pen mawhpuak nei hi hang. In ah ka thulu a duh hileh pen upna le science cih pen zai bel zai mahmah maw. Himah ta se leh tuni hih pen themkhat kikupna nei nuam hi hang. In ah Lai Siangtho sang pan khang ahih kei leh upna sung pan khang hi mah bangin ah Piancil a sim ngei lo om lo ding hi hang mede. Piancil sungah i sim tak ciangin ah Pasian in ah bangci a kipat cil in ah Pasian in ah vantung le leitung piangsak cih pen ei Khristiante upna bulpi ve maw. Ahi zongin ah scientist-te in ah leitung pen koi bangin piangkhia ding hiam cih ngaihsun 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 in ah tampi tak zonzon tak ciangun ah leitung pen bangmah lo panin ah mede hong piangkhia nam khat hiam tangpi ding hi cih muhkhiatna nei uh hi maw. Tua muhkhiatna tungtawnin ah mede tua muhkhiatna tungtawnin ah Lai Siangtho le mipilte muhna pen hong kilamdang mahmah a, leitung pen bangmah lo panin ah hong piangkhia. Lai Siangtho in lah Pasian i bawl hi cih hi in ah Lai Siangtho sung i sim tak ciangin ah scientist-te muhna tawh kilamdang hi mede. Topa Jesu hong si in ah nungta kik. Ei khangah misi a nungta i mu kik hia? Om lo. Mede leisungah kiphumsa, ni thum bangah kiphumsa tho kik kimu lo, kimu nai lo maw. Tua khit ciang khat leuleu ah Noah-te maw cih khawng mede tuicin lai in ah ganhing hi zahta pen koi bangin ah savai thei takpi ding hiam? Mede tulai khangthak muhna tawh en le hang a piang thei lo ding thu. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho in ah leitung pen kum 6000, kum 7000 kim hi pan ding hi ci, mipilte muhna bang ci. Bang cia Big Bang Theory te genna bang hileh million, billion 13 kim bang hi ta ding hi ci. Amau proof thei mede. Tua hileh tuate tungtawn in ah kilamdanna tampi manin ah eite a dingin ah en tua Lai Siangtho lamah upna pen koi bangin ah dinpih hiam? Tuni hih lai-a mede panelist-te zong amau i dinpihna, amau i theihna muhna pen khat le khat kibang lo ding hi maw. Tua ahih manin ah amaute tung panin ah no i dinpihna mede kilamdanna cih Doctor Tong Pin pan le hin cem mede. Lungdam peuhmah ei. Ken bel hih question pen thupi sa peuhmah ing. Bang hiam cih leh tun Mangpau ah hileh, is science and faith compatible? Ante bang ci a tamzaw tun i tan, oh, scientific advancement tam ta, i theih zong tam ta i ciang a, i i faith te maw, tua bangmah kihih thei lo, bangmah kimu thei lo pi, tua na a kici om. In tua cianga kei i muhna maw, kei i muhna lian hi leh bel, kei a ding 100% faith le science compatible hi. Hih pen kei ka point of view pen hi leh, kei bel ka neu tunga kipan Seventh Day household ah khangkhia, inn teng pan tan 8 dong bel e maw, tan 8 dong pawlsa ngak a, a yang tua khit ciang pawlsa ngak lote a kah. Tua zong hi in teng pan ahi hang kei zong scientist khat ka hihna pan e maw, mi tan tampi tak dong e maw, oh, nang scientist na hih cianga PhD chemistry, chemical, biochemistry ah ngah zezen e maw, tua leh na faith hong ki-shake hiam ci. Ken bel ka dotna hi leh hong shake vet lo. Scientist ka hihna panin ka faith khang zaw. Teng pan Christian ka hih hanga scientist a siam zaw piang hing ci-a ken phi dingin teng pan a tuamtuam e maw te i discussion tawntung ah hong behlap ning. Kei zong U Tawngpi gen mah bangin science le faith pen kituak mahmah hi ci um ing. Kei background ahi leh pen tan 4 ciang, tan 5, tan 6, tan 4 pan tan 6 ciang pen kumpi sangah ka ina hi tengah. Tua tengah science i sin ciangah amau i evolution lam pana hong hel ina, a hiang ina ei i Christian lam pan ina science, ei upna tawh science kikoici tua hiam cih pen college ka kah khawng cianga tel pan maw, hoihtaka biology major ka hih cianga tua limsin mahmah ina ka sin khempeuh in pen Pasian i liatna hong telsak semsem maw, ina ka upna zong hangsak semsem. Cih taka kei sanna. Okay, kei zong hiah Boihnute, U Tuangpite cih dan a maw. Hih teng a bel tan 5 pan kah ina, college ka kah ma nangawn maw, high school pan a ka tan bangzah liam hiam bel thei nawn lo, kei ciang high school pan a nuai lam teng ka kah sung bang hi leh zong hih dan a science thu maw a tuamtuam, intermediate pan e, intermediate pan a tuamtuam sin ina, ka class te a zong a tuamtuam kilak cianga, college ka kah ciang zong a tuamtuam hong kilak e maw. A tuamtuam hong kilak ina tua science pen hih dan a a tuamtuam hong kilak ina tua dan ka ngaihsut cianga science lam khawng a zong, science tawh kisai maw, medical lam khawng a zong na khawng sem ina tua dan ka ngaihsut cianga ken zong Pasian hoih ka sakna le, aw, Pasian in hih dan a na tuamtuam khawng a bawlna le lamdang ka sakna khawng zong om maw. Tua cianga tun ka high school khawng, high school pan a nuai lam ka kah lai bang hi leh zong e maw, ka class, ka science course khawng ahi leh zong siate na video khawng hong lak, video khawng hong lak ina college ah bang hi leh zong hih ngasate pen e maw, ei mihingte tawh pen ki-relate mahmah ci dan khawng e. Tua cianga ka high school ah hi leh zong ei bang a le zawng khawng pana bang a le i kibatna tuamtuam khawng hong lak e maw. Cianga ken tua dante khawng bang a le ka lungsim sungah ken uk kei cianga ken tua dan khawng en en ngaihsunsun ina, ahi hanga Lai Siangtho khat maw hih ka sim cianga pen, aw, tua dan pen amau hong lak dan hi leh pen zong man tuak lua e maw, amau siam, scientist ei ca zong siam mahmah, amau zong kum tampi taka a sin a kan uh hi ina, ahi hanga mihing taktak pen maw, Pasian i hong bawl ngiat hi ina, ei tua dan a zawngte zong hih dan ganhing tuamtuam te tawh kibatna a om hanga, ei tuate pana bang a le, tua teng pana a ki-evolve hi lo maw, tua teng pana a kipiang toto cian hi lo. Om ina, tua Lai Siangtho maw, verse khat, Piancilna a lian 1 a neu 26 hong sim nuam ing maw. Tua ciangin Pasian in eima lim, eimah hong sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhing tung, leitung khempeuh tung, leitunga bokvak khempeuh tungah ukna neisak ni ci hi ci. Hih Lai Siangtho in pen mihingte pen Pasian i bawl ngiat hi ina, ganhing tuamtuamte zong a bawl hang ina, ei pen ganhingte pana, ganhing pana mihing tua dana a suak toto ahi loh lam le hong bawlpa khat a om ngiat lam phawksak maw. Lungdam ei. Lungdam hang ei mete, tuni ina hih lai munah mete i sia siamahte ci mai ni ina. Amau hih lai munah hong om pen bangci dinga zahtak huai mai maw. Mi pawlkhatte pilna sang semsem le bangci upna lam panin ah biakinn tung lo semsem ci khawm thei maw. In ah hih research bawlna khat ah ka muhna khat ah bang mu ka hiam cih leh, high school, US pan a khangkhia in ah high school zo college paite pen za 60, 70 bang pen biakinn tung kik lo hi ci mawk e ve. Mede, tua percent tawm mahmah lakah ei, mede, Pasian upna len tiuteute, mede, zahtak huai mahmah hi maw. Khutbetna pia ni. In ah, den ah, Siam Boi in ah tampi tak ngen maw. In ah mihingte pianzia Lai Siangtho tawh en i neu tung pan sin. Ahi zong sang i tun tak ciangin ah i sia siamahte, mede, leitung pilna tawh, lim tawh bang tawh hong lak, mede. In scientist khat pa bangin ah bang ci hiam cih leh, i mihingte pianna pen i kansuk kansuk, i pu i pate taktak kan hi lehang pen ngasa hi, mede, ngasa uh bang ci, tua pen i DNA pan zong ki-en thei hi. Kibang lian ahi man ahi pen ei mihing lam panin ah nial ni ci lehang nial thiam lo e maw. Amau hong lak thei lian hi mawk ahih ciangin. Tua ciangin ah kumte khawng ni zong, mede, amau hih carbon dating cih dan khawng panin ah kumtehna khawng nei in ah, tuate tung pan ah en nial ni ci lehang ei nial theihna ding om lo, mede. Cih bang dan in ah, tua leh hih mihing pianzia cih khawng, mihingte kikhelzia cih khawng, mede, sang khawng pan ah evolution theory tuamtuam, mede, kisin ahih manin ah, tuate tungtawn in ah, mede, bang hangin ah no, tua upnate panin ah lampial lo a, mede, hih bangin ah, upna sungah om tiuteu zo na uh hiam cih nong share thei uh diam? Ken hong pan leng ai ve mate. Tua leh hih kei hih dan argument khawng i neih ciang e maw, debate khawng i neih ciang, kei ka ngaihsut dan hi leh, kei a point of view pen maw, hong agree lo ten bang ci hiam? Mate, hih lian a ding hi leh, Pasian om kei hi, mate, mihingte pen Pasian i bawlsa pan hong pai hi lo, nga khawng, monkey khawng, mate, tuamtuam pan hong pai, a ci ten bang hanga tua um uh hiam ci lehang, mate, tua teng pan kipan lehang, a tomang gen ngen teng pan panelist ten bang hang e maw a upna tua gen pak ning. Concept thum, mate, Big Bang Theory i ci ciang bang ci hiam, mate, Big Bang Theory i ci pen hi leh, tuma scientist ten, mate, scientist ten hih i universe, mate, hih i ei planet Earth bek hi lo, hih i solar system bek hi lo, ei i universe pen koi teng pan hong pai. Tua hong paina pen hi leh, tuma kum 14 billion laitaka Big Bang cin, mate, a neu pan hong kipuak kham ziau ci. Tua kipan i universe pen hong khang, hong paikhia. Mate, tua theory khat, tua pen tuma kum billion 14, 13, 14. Dang khat pen hi leh, a dang concept khat hi leh pen evolution. Tun, miten, okay, mihingte le teng pan ken hing a tuamtuamte, i a fossil te en ding, a DNA te en ding, tuate i et ciang, mate, aw mihingte tawh tampi tak kibang lua i cianga, mihingte pen hihte tung pan hong paikhia ding hi, mate, evolution. Evolution as an explanation for the origin of life. Nuntakna hong piang theih nading i explanation pen evolution hi ci. Gen maw, tua second concept. In tua tegel thupi. In the man the third a thumna hi pen hi leh, ya, Pu Tuan i a ci dan, carbon dating. Carbon dating i ci ciang bang ci hiam ci leh, ei leitungah maw nuntakna khempeuh in element carbon om. Carbon pen a technical term hi leh nam nih om thei, carbon 13 le carbon 14. In teng pan tua mi, scientist ten bang ci hiam ci leh tua a nam nih i a ratio et uh ciang tua en, tua a ratio pan aw hih pen kum bangzah om khin hi ci a gen thei uh. Tua tung pan, ma, tua tung pan aw hih sing, hih tuamtuamte pen e maw kum 10,000, kum 20,000, kum 30,000 pha hi ci a genkhia uh. Mate, tua cianga thum, concept thum i theih ding ahi leh, Big Bang Theory, teng pan evolution as an explanation for the origin of life, in a thumna pen hi carbon dating, mate, amau tua hong ci mawk uh ahi cianga, tua le en koici gen kik ding. Tua pen, maw, tua hi in teng pan, tua amau i explanation e, mate, tua le, no, bang hang e maw, tuate om in bang hang Pasian um veve lai. Okay. Kei experience ahih leh pen ka college lai ahih leh biology class khat ka lak in tua pen in ei evolution lam pana a ngaihsutna le ei Christian lam pana i ngaihsutna thuk taka va kan ci ni. In tua taka class in pen bang hu hiam cih leh amau lam pana bang hanga bang teng gen maw, bang teng um uh cih pen limkan mahmah. Ei a bek kong sinsak sak lo in amau bang hanga um a, amau lam pana bang a le, hi a genna hang un ah bang pen uphuai, tate khat veivei cianga amau gen le khat le khat i gen zong kituak thei ci dan tua dana analyze ci ni amau lam pana thugente uh. Tua cianga tua dana bang a le amau lam pana muh theihna, amau i perspective pana amau upna maw, i va kan in ah, tua pana i kan khit tak cianga ei a tawh bangci hiam cih tehkakna in tua taka in pen, aw, hih thuman ka muh khang maw, Lai Siangtho tunga kinga a, science biblical worldview tawh ka khankhiat khak pen hampha kisa ing cih tua taka tua class pan ka man cianga tua taka theihna. Tua a thupi pen a bang hiam cih leh tua class pana ka lakkhiat, ka sin hi leh, nana cih dana science pen hiah khangnote bangin thei ding maw, basic science na lak uh cia scientific method ong kihilh di ven maw. Na ask a question, a bana form a hypothesis, tuate experiment, observation, experiment, tua khit teh collection of data. Cih dan tua dana a step by step pen kisin ni ina, tua pen science ci ni. Tua hi science pen, it's gonna be science, like scientific method, it's just science. Ahi hanga hi faith le science cih dana upna in, worldview tena tua i et dan tun science bang hi le data collect ding cio. Tua pen i upna ina ong huzap mahmah. Tua upna, science lam bang ahi le pen upna worldview pi nih om, khatna ahi le naturalism ci. Naturalism tua taka pen hi leitung pianzia i zong leitung na a pen Pasian kuamah hi supernatural being kuamah om lo, natural law bek tawh leitung piang ci. Tua amau um. Tua cianga ei Christian lam pen pen interventionalism cina Pasian pen ei nuntakna a ong kihel hi ci tua taka ki um. Tua cianga naturalism ten pen amau science a et cianga dena Big Bang Theory cite khong, evolution cite khong ong um uh. Pasian kuamah om lo, hi dana ei mihing, ei Christian lam pana hi le pen nuntakna ang piangsak pen Pasian hi ci ki um hi ven maw. Amau lam pana Pasian ding ahi zong hi supernatural being ding om lo ahi cianga amau ama thu ang piang hi ci ziau e. Tua dana science pen a tak, tua dana en leng pen a nih tuaka discussion tawm ci khat kong skip tam vel thei lo. A hiang a nih tuaka pen upna ong hi veve maw, science lian hi lo na upna in huzap ong sawt ve maw. Tua taka, tua taka. Okay, yeah, kei i mun ken bel Lai Siangtho zong sim zel in maw, cianga hi dana i science thu, a diakdiak biology khong ci dan bang hi le, biology lam hi le bang, a diakdiak a ken lamdang sa e maw. Ahi hanga amau a bawl maw ci leng la, a tuamtuam amau thei bel thei. Ahi hanga Pasian zah a bawl thei lo e maw. Tua zong mukhia e maw, ken tua ka muhkhiat zong kei hampha kisa ing, tua hanga hih zah a mipil scientist tuamtuam am hanga amau bel thei mah inteh, ahi hang a bawl thei, a piangsak thei taktak pen Pasian ahih lam pen Lai Siangtho tungtawn a zong ken sin. Tua cianga tua dana science course, ka biology courses tuamtuam ten zong maw, tua dana ong telsak e. Amau explain ina, tua dan piang hi, tua dan piang hi ci dana thu khat a kan uh ciang tua dan om in, ahi hang a bawl taktak tua dan a pian theih nading pen a taktak Pasian bekin piangsak thei, tua pen ken phawk maw. Okay. In te pan hi Pasian i piangsak thei ci pen ken thupi sa ing, bang hiam ci leh ka lawmten e maw, ka sangkahpihten bang ci ding hiam ci leh, oh, nang Pasian um. Ahi hang e maw, tun bang lab khawngah na ka sep uh ciang, mate science experience khawng hi uh ciang, i muh ciang e maw, oh, hih pen e maw, a color green pan orange piang e ci a ki observation ki a thei. Te i mit tawh kimu ahi cianga, oh, hih carbon dating in e maw, tuang ci e ci a ong ci. Tua cianga ken Oh, nang pen e maw, Pasian na up, mate, in the beginning God created the heaven and the earth. Nang mu maw? Maw, in the beginning nang om maw, ong ci uh ai ve. In teng pan, kei bel om lo e maw. Bang ci le, kei bel om lo sam, ai hang ken zong gen kei ke. Oh, tua le nang, tuma billion 13 lai-a, Big Bang ong piang a nang zong om maw? Tua ken dong kik pah e. Maw, oh, nang e maw, zawngte, mihing ong piang a nang zong om maw? Kidong kik, bang ci le, a tamzaw hi le miten, ei i upna pen ong attack e. Ai hang en zong, amau i upnate, respectful a i attack kul ding. Maw, tua ciang a, tua i dot ciang la, no way e maw, amau om lo. Maw, tua ciang a ken zong ci pah e maw. Ken zong e maw, ka Pasian ka updan mah bang a, nang zong, na scientific theory te, a um hi teh. Maw, observe lo pipi a um hi teh. E maw, tua ciang a, hi na scientific rigor, a khauh mahmah hi lecin um kei ni teh. Ken zong, tua na, lawm kei ciang a maw, a siang a kigen pah e maw. In teng pan, tua le, aman, tua, okay, tua one anecdote maw. A dang khat leuleu pen hi le, well, tua le maw nang, ei, kei bel kei upna pen hi le, ken young earth um e maw, young earth ci ciang, leitung pen hi le, kum 6000 val dektak khawng bek um e. A kum tampi tak million za tak om lo, a ken um. In teng pan tua pen hi le, oh, tua nang tua koici um ding e maw, bang ci le, en ve hi a tuamtuam fossil te khawng, a tuamtuam te khawng, en le hang, kum tampi tak cingta hi, cia ong hi. Hi lian bel kei ka dawn dan lian hi le bel hi le, kei teng pan ka ngaihsut dan hi le, mun khat a ka sim khat in, koi teng pan sim siam zong thei, mangngilh ta in, ai hang, tun bang, mate, Pasian in Adam a bawl ni ah, maw, Pasian in Adam bawl, tua ni ah Adam kum bangzah pha a? Naungek pan kipan maw? Kipan lo, mate, kum 30, 60 ci pong ni. Tua ciang a, tua zah kum 10 khit ciang, Adam pen leitung ah kum 10 bek om, yang a kum pen kum 10 sang tam zaw ding ai ve. For example, hih inn bang maw, hih biakinn bang, bang kum a kibawl ahi hia? A thei om hia? Om lo. For example, let's say 2010 a hih inn kibawl ci ni, hih structure maw. Ai hang, hih structure sungah, hih structure, a dang example khat ci ni. Inn khat kilam ci ni. Inn khat kilam dingin teng pan, a inn kilamna pen, tu zaw kha li ciang man ding. 2024, kha li ci leng, September kha, November kha ciang man ding ci ni. Mate, tua ciang a tua inn pen November kha 2024 a, a kiman ciang, maw, a na, a furniture te koih leng. Mate, tua a furniture, inn lian bel hi leh, om zaw, kha khat bek hi pan thei ding maw. Ai hang, tua sungah furniture te pen hi leh, om zaw, a kum tampi tak zong hi khin thei. Inn teng pan, tua inn a kibawlna, a tuamtuamte zong e maw. Kum khat sang, a lo, kha khat sang a tam zaw a, old zaw ding ai ve. Tua ciang kei muhna ahi leh, leitung pen, Pasian in a bawl leitung pen, kum 6000 bek a pha zenzen hang, mate, a dangte pen, hiana Adam zong tua day one a kum bem, ahi lo dan a hih na tuamtuamte, mate, kum tampi tak ahi pen, kei i ka up Pasian in leitung bawl hi ci upna tawh ki opposite kei hi in compatible hi cia, kei muhna hi. Ok, lungdam ei mate. Ya, Doctor Tongpi ngen na tung na kibang tha ngah mahmah. Bang hiam cih leh, bang hangin a mate, no Pasian mu lo, a bawl laitak mu lo napi in um, mate, dena amah i a dawn kiknate thupi mahmah hi maw. In Lai Siangtho in a bang ci hiam cih leh, dena Adam a pian ni-in ah kum bangzah hi ding, mate, Pasian a bawl ni-in ah. Lai Siangtho in ah Pasian tawh hi leh kum 1000 zong pen ni khat hi thei, mate. Lai Siangtho sungah phi mai ve. Ni khat zong pen kum 1000 zong hi thei. Hi mawk ai ve. Tua khit ciang langkhat pan en leuleu leng bang ci. Mu maw mu lo, i muh theih kei leh up ding hi lo hi. Lah theih ding om lo. Nang bang hang um. Tua leh Lai Siangtho in ah, Topa Jesu ni han ah a sih ciang kikoih in ah thokik. Nungzui pawlkhat in mu masa, a mu nai lote kihilh sawn. Tua leh Topa Jesu thokik hi ci-a kihilh sawn in ah, pawlkhat in um pah maw. Ahi hang pawlkhat in ah Thomas bang hi leh bang ci, Topa Jesu i singlamteh tungah a kikilhna mede khut ma pawn ka lawng khak tektek lo bang um kei ning ci maw. Ahi zong Topa Jesu tawh a kituah ciangah bang ci amah, a lawng tek ciang umna um lo ahi mede. A lawng tektek mana um hi lo in a muh phet a um ahi ve. Topa Jesu pen tho kik hi. Lawng kha nai lo, mu nai lo, ahi hang um. Tua ciang Topa Jesu bang ci, tuni in ah mede na muhsa nate tung panin ah bang ci, a umte sangin ah bang ci, na muh nai lo nate tung upna neihna in ah thupha ahi hi. Mede Lai Siangtho in ah phi om ahi maw. In ah tua hi leh hih science tungtawn in ah gentehna in ah natna tuamtuam piang ci ni maw. Tuate pawl pen siavuan khat le khat in zong bang ci dia muhna ba, tua natna hi, tua natna hi ci pong in ah, ahi zong a siavuan khat le khat pen patient kilaih leh, siavuan kilaih leh mede result kibang lo thei mawk ahi ve. Tua hi ciangin ah mihingte in ah science pen 100% in ah a tawntung in ah a sanhuai mah hiam? Ahih kei leh Lai Siangtho bek a tawntung in ah a sanhuai hiam cih khat no i life experience panin ah share thei ding om diam? Om mah maw, a tuamtuam om. Tun tua dana U Andrew tua ni cih bang hi leh i siavuante zong khat le khat kibang lo a cih dan mah a, i khatvei ciang zato khawng i pai ciang zong e maw, kei ka sang a bang hi leh ka professor te khat e maw, ka professor te khat pen amah hih siavuan khat kiang a pai, siavuan khat kiang pai in ah tua a siavuan pan pen nang pen hih example zang ning in an, uma na organ maw, na organ hoih lo hi ci, tua na gen ci ni. Tua ciang a, a dang siavuan khat kiang a pai leh na organ pen hoih in ah, na kidney ci ni maw, tua ciang a, na kidney pen hoih in ah, ahi hang a, na kidney hoih in, ahi hang na heart hoih lo hi ci thei e. Tua ci dan mah khatvei ciang siavuante zong khat le khat kibang lo ahih mah bangin ah, i amau theih dan zong a tuamtuam, a muh dan zong a tuamtuam hi thei maw. Tua ciangin ah, hih upama tua i hih fertility center a cih khat a bang e maw. I pawlkhatte bang hi leh zong nau a neih theih nading uh ah maw, amau a eggs khawng, a sperm khawng tua dan check ci ni, blood pressure nurse te khawng tawh zong kimu in ah, embryologist ciante khawng tawh zong kimu in ah, amau tua teng pan a sum khatvei a try a, a nei thei om maw. Ciang a nih vei thum vei a try a, a nei thei om. In ah, tampi vei a try hang a, a successful lo, a aungmin lo zong om e maw. Tua dante i ngaihsut ciang a, a bawl dan uh tuam deuh maw le hih a siavuante, a nurse te, a lab tech te na, embryologist te na hih a sperm uh pen a koih dan uh tuam deuh maw le ci leng lah tuam deuh vet lo. A vekpi a kibang mah a, nitrogen mah tawh koih, froze cih dan, a tuamtuam cryo tawh koih in ah. Ahi hang a bang hang tawh le a result kibang lo. Bang hang tawh le pawlkhat ten khatvei a ngah, pawlkhatte bang le tua dan a fertility center khawng a pai kul lo a, a nei thei om e maw, a nei om. In ah pawlkhatte bang hang nih vei ciang ngah, tua le pawlkhat ten bang hang vei tampi a try hang ngah lo, aungmin lo, successful lo. Cih pen tua bang a embryologist te maw, embryologist te ahi zong a siavuante ngiat ten zong amau zong thei tuan lo e. Amau zong hih na try ciang pen, hih na try uh ciang pen successful ding maw, successful lo ding maw cih pen ko a 100% guarantee thei lo ci e. A technique khempeuh, a patient khempeuh, a pai khempeuh pen a treat dan uh a vek a kibang. A egg khawng, a sperm khawng a koih dan uh a vek a kibang sitset e, a vek a hoihsak sitset maw. Tua dan ngaihsun leng pen khatvei ciang, aw, tua dan ciang bang musak hiam cih leh, aw, hih dan khawng a bawl thei taktak maw, pen Pasian hi zaw ei ve maw cih dan a, kei bangin nasepna experience tungtawn khawng ah tua dan khawng mu thei zaw e maw. Tua dan mu thei zaw e ngei, hong tham ei. Tua pan ken zong hih Siambawi a cih dan ken zong na khat lua ing, hong resonate lua, bang hiam cih leh a tamzaw mate Pasian ngial nading a scientific method, scientific argument a zangte pen hi leh, kei muhna hi leh, tua view pen hi leh, science pen 100% man den hi. Mate, science pen khial ngei kei hi cih tua view om hi. In tua pen hileh balance ding ken thupi sa ing. Bang cileh science zong e maw, tua pen hileh ya Boinu i a ci dana scientific method om. Tua pen hileh conclusion te pen observation tung pan conclusion kibawl. Mate i muhte bek a maw, tua i muh tawntung pan conclusion kibawl ai cianga, aw, tua leh i muh nai lote thu tam kigen thei lo ai ve. Mate, tua cianga ei human history a zong ei understanding a tuamtuam kum khat ken kum khat khangkhang pen cileh bangmah i observe nai lo. Tua cianga khat veivei ciang hi ya khangnote na sang khong vah, mate, science textbook khong ai kia le biology textbook khong ah ei hi dan, especially origin of life, mate, evolution, tua lam pan e maw, aw, hi pen a man hi, tua hong kici leh e maw, tuni a i kikupte e maw, i phuak ding ken thupi sa ing. In kei bang lian hileh, hiana lawm, hiana a pil, mipil tampi tak tawh zong kiho khin in teng pan, kiho teng pan na sem khawm e. In a yang kei a ding Pasian, hi ei nuntakna leitung pen Pasian i bawl loh, piang lo sa tektek ing. Bang hang hiam cihleh, tuni hi dana hi planet Earth ah, mate, planet Earth ah nuntakna a om nading nangawn zong chance hi zenzen leh, mate, mi hiak lo, hi scientist te i cih dana Big Bang Theory, evolution, tua a tuamtuam hanga hi zenzen leh a chance pen tawm mahmah hi. Mate, a chance pen tawm mahmah hi. Bang hang hiam cihleh, tu man, for example, ei i Joe, mate, planet Earth pen sun pan maw, sun pan billion 90 miles tektak gamla, I think, tua maw. Inteng pan gamla mahmah. Inteng pan ei i Earth pen hileh maw, hi dana a bem hi lo, inteng pan tawmcik 23.5 degrees tilt ai ve. Tua tak gial maw, tawmcik kilamdang zenzen leh, leitung bang e maw, i Earth bang, tua sang ni pan gamla, tawmcik gamla zaw leh vot gawp mang ding. Tawmcik nai zaw leh sa heha ding. Nuntakna piang thei lo ding. Nang le kei om thei lo ding. Maw, hi i planet pen 23.5 degrees tilt. Maw, tua nangawn tawmcik kilamdang leh a peidan kilamdang ding, huihpite kilamdang ding, nuntakna piang thei ding maw, piang thei lo ding maw, ci zong kigen thei lo. Tua facts nih bek ka cian thei in tua khong ka ngaihsut ciang, ei nuntakna mate, tun bang, hi, kei bang biochemistry inteng pan medical school ah pumpi a tuamtuam kisin. In tuate ka sin tektek ciang e maw, aw, Pasian i bawlna lamdang ve e. Aw, Pasian i bawlna lamdang ve e. Tun bang, as simple as mate, cold ngah. Cold nei inteng pan tua, ei khukhang a, ei immune system in, koici bawl a tua pen koici attack hiam. Tua nangawn complicated mahmah, complex mahmah. Aw, hih pen kei i ka Pasian, Topa i a bawl hi ei ci a, ka sin ciang kei bang piangthak tektek ci mai ni. Inteng pan tua cianga hin kei a ding bawl le maw. Hih intelligent designer, mate, hih Pasian i a bawl ngiat khat om ding hi, hih pen, hih leitung pen, ei nuntakna pen chance, mate, tua piang thei kei hi ci a, tua conviction nei hi. Tua ciangin ah, kei muhna hi leh, tun evolution lam panin ah, amau i muhdan hi leh pen, na khat tuna science bang hi leh, data khat om cio maw, tuna hia bang tui thawl bang hia na om cio maw, tua pen amau i muh khat pen, amau i upna tawh kikoici tua hiam, a kituah theihtheih nadinga a hang zong uh e, phuaktawm ci ni. A tangthu amau phuaktawm in ah, tua tawh kituah theihtheih nadinga gel uh. A hianga ei Christian lam pana hi leh pen, hia en mu, tua pen a hang i zon kul lo, Lai Siangtho in hong gen khin. Hih science in pen Lai Siangtho sunga Pasian i nasep zia, Pasian i vangliatnate, ama i hihnate hong lak zaw, hong telsak semsem zaw. Tua pen kilamdang lo maw, evolution hi leh pen amau i bang a le, amau i tangthu a huh dinga science zang. A hianga ei thu um mite hi leh pen Lai Siangtho sunga thuman teng na om khin, a hianga science in a taka teng telsak zaw. Gentehna mihing kibawl dan bang hi leh dena, Siambawi ci dana, zawng khawng pana kipai kha thei ding hi ci maw. Ahi hanga tua zawng pen bangin piangsak? Tua zawng i ama ate zong bangin na piangsak? Tua amau a hang zong le, gentehna ngasa tui sunga, takate khawng pan zong kipiang kha thei ding hi ci. Ahi hanga zong toto, zong toto leng a tua a original creature ci ding maw, original life pen a bangin piangsak ci. Tua taka shin pian a maw, ahi hanga ei thu um mite hi leh Lai Siangtho in a kipan a, a kipat a kipan kuan piangsak a, koici piansak? Tun singkung lopate, gun ngasate cina a order ang gen e. Ni khat ni tua ni gen hi. Ahi hanga evolution lamten amau i, evolution a umten amau i shin pia dan hi leh pen ngasate mihingte sangin a pai masa, tua cianga i ancestor hi ding hi ci dan a amau sang ci dan maw. Tua cianga world view ang pai kik leuleu. Amau pen Pasian um vet lo ai cianga amau tel theithei nading dan a kai uh. Ahi hanga ei thu um mite pen Lai Siangtho kum tampi tak a kimang maw, hun sauveipi la a kikhel lo thuman in pen hih leitung paizia, leitung omzia ong telsak semsem. Ok, lungdam ei mite. Ina scientific method i zat zenzen hang na mite, na khempeuh pen 100% pen i chia tuan lo mite. Mihingte mah ina bangci dia, hi maw hi lo ci pen mihingte mah na khensat kik veve. Tua khit ciangin ah, tua ahih manin ah bangci, mihingte in zong science tungah pen 100% kingak ding pen hi thei tuan lo maw. Lai Siangtho lamah en leuleu leng, Lai Siangtho tawh kinga lehang pen mihingte a dingin ah lametna tampi hong piak behna zong om zaw maw. In, hih lai munah amau i tuahkhak thu, sinkhak thu mite tungtawnin ah, testimony nihnate tungtawnin ah na tampi tak mite, eite in ah i lak theih ding tampi tak bu thei in ah nakpi takin ah lungdam hang. In tu in ah mipi lam panin ah ken tua na gen lak vuah, bangci ding a, kei telna tawh hi leh tua ci zaw deuh cih comment ahi zong, ahih kei leh tua na gen un ah, hih dan hi zaw lo hiam cih lampang ahi zong, question ahi zong na dot nop uh leh, nih le thum hong pak ni maw. Sawm le mah eng piaksak le lo dia. Yeah, scientist ten bang le lungtanga itna chemical te koi dana explain uh hiam? Na question nong repeat thei pak dia, hehpihna tawh. How do scientists explain the chemicals in the brain that attributes to love? Okay. A question nong dot pen hi leh, scientist ten bang ci hiam cih leh, i lungtang ah maw, i brain ah hi pen neurotransmitters a ci chemicals te om. Hihte pan neurotransmitters a tuamtuam ten, mate, feelings a tuamtuam hong pia thei. For example, norepinephrine, serotonin khawng bang hi leh, a tawm a nei ten depression nei thei. Tua hi maw a tuamtuam. Kei muna hi leh bel, kei muna bang hi leh, hih pen Pasian in tua hong bawl maw. Pasian in, tun bang hi leh, i pumpi khempeuh oxygen a om theih nadinga si kisam. Tua si Pasian in bawl. Mate, tua si i blood pen mun khempeuh a tung theih nadinga a pump ding kisam. Tua cianga Pasian in i heart hong bawl. Maw, tua cianga ei zong i brain pan, mate, na tuamtuam i feel theih nadinga, i pumpi in oxygen a kisam a, blood a kisam, a kizat dan mah banga, tua i feel theih nadinga, tua chemicals te, neurotransmitters te bawl, tua ken mu ing. Tua leh tun, mate, tua leh a depression nei in teng pan tua a tawmte e, mate, in kei muna hi leh bel, hek, cinnatna i cih pen, mate, Pasian i ngimna hi lo, Pasian i deihna hi lo. Hih mihingte i depression a nei, mate, mental health a nei, hat lote, ahi zongin physical health a hat lo, lungtang cinatna nei, ahih kei leh a tuamtuam neite pen Pasian i deih masak hi lo. Hih tua pen hi leh sin, mate, the fall hanga om ahih cianga, kei muna hi leh, hih mi khat in depression nei in teng pan a chemical imbalance pen hi leh, kei muna hi leh, that's a result of sin. Tua ken mu ing. Mate, Pasian i a bawlsa system khat balance lo in sin in tua disrupt. In lastly ahih leh, tua leh zatui ten, tua leh zatui i nek ciang maw, Pasian um maw, um lo maw, mate, tua ci thei ahi ve. In teng pan kei ken hih pawlpi mite hong dot uh ciang maw, ken koici hanthawn hiam cih leh, ama i mun ciat om ding. Mate, na cisa in teng pan zatui ne thei lecin, aw, thungetna tawh zo ning cih zong thupi peuhmah ahi hang, zatang na nek thei a leh na lecin sa lo. Maw, tua dan in teng pan in kei mun ahih leh hih zatui zatangte pen hi leh end all be all hi lo. Mate, tua in natna teng khempeuh hong paikhia ding a ken mu lo, in teng pan Lai Siangtho in zong tua hong ci lo. Natna teng khempeuh hong paisak ding, a beisak ding pen Topa Jesu hong second coming ciang bek hi pan ding. Tua ciang kei munna hi leh, hih doctor ka sinna ahi zongin scientist, mate, new drugs te discover nading a ka hihna hi leh, ken kei munna pen hi, hih leitung i om laitak a, mate, hih leitung i om laitak a i zat theih pak ding hi zaw. Mate, bang ci leh natna a cure taktak, a beisak taktak pen hi leh, second coming Topa Jesu hong tung ciang hi zaw ding. Mate, tua ken ngaihsun hi. Ka theih nop mawkmawk khat dong ning aw. Zato ah i kilak tak ciangin ah siavuante'n gentehna in ah, i pate ahi zong, i pu ahi zongin ah sikhum zunkhum nei ci mai ni maw. Tua khat nei le pen amau vek ang dong gai e, tua ang dong nai nih sung bang i phi ding honpi khat om e. Tua hi in ah amau upna pen a pa'n nei, a ta'n nei thei. Mate, a ta tu ciang, tua dan a nei thei ci dan om ahih ciangin ah tua pen ka lawmte khat in kisai kei, ei Pasian thu um mite kisai kei, ei nek le dawn hoih tak kidomna le tuate tawh kisai lo hi. Amau tua dan updan a nei uh hi ci. Ahi thei mah maw leh, gentehna a ta suah ma khawng a nei le zong thu khat maw. Ahi a ta suah khit pek khawng ciang a pate kidop loh man sikhum zunkhum nei in a ta nei thei cih khawng pen ahi thei mah a diam? Okay, a question pen hi leh, mate, a question pen hi leh. I ngaihsut dan, okay. Natna khat i ngah nading maw, koi teng pan hong pai hiam ci-a ngaihsun phot leng, mate. Ken zunkhum tuikhum nei. Hih pen hi leh, kei ka nek hang maw, ahih kei leh kei ka gamtat hang maw, ahih kei leh ka nu le ka pa pan ka ngah hiam? Mate, tua nam nih om thei ahi ve. In, mang hih siavuante'n in a risk assessment dan cih khat om mate. Tua pen risk factors. For example, zunkhum tuikhum a nei ten, zunkhum tuikhum mate, a nei ding khat, a nei khat bang, a nei ding khat bang in maw, risk factor tampi tak om e maw. A diet ahi zongin, ahih kei leh a BMI maw, a thau zah, bang ci a thau zaw ten nei tam nei zaw. Maw, a thau ten khempeuh in zunkhum tuikhum a neina hi lo, ahih hang tua nei lecin na risk khang zaw. Mate, tua ciangah tua risk factor i cih pen tua. Maw, 100% nei ding hi lo, ahih hang na yakhainung tam zaw. Siavuante'n tua hong dot pen hi leh, okay, tun bang, nang bang na zunkhum bang hi zenzen leh maw. Okay, hih pen zunkhum maw, zunkhum maw, zunkhum lo ci a ngaihsut theih nading a, amau yakhainung a thanan a tuamtuam risk om in teng pan tuate pen bangzah, bangzah, bangzah pe ding hiam ci a ngaihsun uh ahi ve. Tua lak pan hih i family history pen thupi. Maw, family history pen thupi. Bang hang hiam cih leh, hihte pen 100% ahi loh hang, maw, ahi loh hang, en zong hih natna khat pen hih nu le pa i a neihte pen ki pass on thei ahih hang, hih dan a a kipia bel hi tuan lo ahih hang tua a risk pen e maw, tua tam thei zaw. Tua na hi zaw in, no, na sim pet thei dan. Tua dona pen medical history ah a vek khempeuh gen kul ding hiam cih dan maw? Dotna pen. Oh, bang hangin ang dong uh hiam? Medical history. Tua history tawh kisai hiam cih pian maw? Dena U Tawngpi cih dana pawlkhat gentehna na nu le na pa in natna pawlkhat nei le maw, nang zong na neih theih nadinga a chance tamzaw cih. Tua taka in tete khat le lo cianga tua mantaka dawn nading ahih leh zatui zatang khawng hong pia leu maw, natna gentehna nang natna na neih lam zong kithei lo kha thei hanga zatang pawlkhat hong pia leu nang tawh kikhua thei cih dan e. Tua cianga nang a dinga a hoih pena, a safe pena hong bawl theih nading vua hong dong hi na. A tamzaw na donna kong dawn tam bel thei lo na, a hiang tua dan medical history khawng kidong le ei hong bawl nading vua thupi ahih cianga i theih pen, i theih zahzah a mantaka maw gen leng ei a dinga i cidam nading hong bawl nading vua hoih pen zaw cih tua taka. Te pan Zomi ngeina ka zak ciak e, va kha ve ciak, oh, hi a pa ten hi nei ei, oh, hi a nu ten hi nei ei, tua khawng kigen thei e, mate. Tua cianga hite pen hi leh hong kidot ciang natna i cih pen hi risk factor te pen hi leh 100% hi lo. Maw, tua cianga tua i theih dinga, oh, hi a pan ahih kei leh a nun tua nei cianga a tan nei inteh cih, tua zong 100% kigen thei lo. Except, mate, genetic disease ahi a leh. Oh, Down syndrome khawng, ka cih tua, a dang khawng e maw, hi nan ALS tuante khawng hi leh, a genetic material ngiat in causal ahih cianga, natna a piaksakna pen tua a genetic material ngiat hang ahih cianga, tua peuh om thei maw. Cancer khawng bang hi leh, cancer khempeuh hi lo maw. Cancer, like breast cancer, certain percentage of breast cancer pen hi leh genetic om. Tua cianga genetic testing ki. Tua khawng e maw, tua cianga a tawmcik om, a hiang a veka hi lo. DNA cih dan, hi dan a hong dotna, history hong dotna pen tua boihnu cih dan a maw, koi dan a hong treat thei ding cihna hi na, ei mihingte i DNA sungah a taktak DNA pen protein tawh a kibawl ahi ve. DNA is made of protein. Protein tawh kibawl ina, tua teng pen en hi dan a nu le pa ten i hong neih cianga, nu le pa ten neih cianga, en a trait pen amau DNA bel nu lam maw, pa lam maw, khat vei ciang tamzaw, tawmzaw ciang zong bel om thei ina. Tua dan en pua e, en tua dan i puak cianga nu lam pan maw, pa lam pan maw zong hi thei e maw, tua dan hi ina, tua teng pana nu le pa kiang pan a kingah maw, ahih kei leh ei le ei kidawm lo a, a kingah maw cih dan, zatang hong treat dan ding uh maw, treatment hong piak dan ding uh le zatang piak dan ding uh, tua amau zong a theih nop man maw, boihnu i cih dan tua hong ken, hong add in comment. Ken ina ka dong nop dena heart chemicals na ci na question hong kidongna, like, a kitelna, na donna ka tel lo na. No. So like, nang i dong nopna hi le scientist ten koi ci explain hiam ci, scientist ci cianga hi secular scientist ten maw. Okay, okay. I think amau i explain dan ding hi le pen tun tua evolution pana, tun hi mi scientist khat pen hi le upna khat nei ve maw, Pasian um, ahih kei le Pasian um lo. Hong hi ci pak ni maw, tua dana khen ni. Tua dana Pasian um lo te bang hi le evolution lam, mihingte amau le amau piang, ahih kei zong a pawl om lo. Hi dana evolve. Tua le feelings te khong, emotion te bangin piangsak, tua pen amau i explain dan hi le pen amau hi evolution theory a zong a kihel tua Darwin i survival of the fittest zang e hi tam dan. Tua cianga, so emotions like love, ahih kei zong hi itna pen in order to survive khat veve cianga community, mi tawh na kithutuah kul ci dan e, mite na lungkimsak kul, tua pen na survive nadinga ci dan e, tua dan amau shin pia e. So it's like a survival skill that you need to have in order to make it to the next level ci ding maw. Yeah, so that your gene can be passed on. Ci dan amau tua dan a shin pia maw. Tua emotion te khong, Ei Christian upna hi leh pen Pasian in a hong pia cih dan e. En tua dan a sang. Bang hang cih leh science hi chemical tawh a ki-prove, Doctor Tuangpi in hong gen khin maw, neurotransmitter ama i nasep zia pen entel thei, a hiang a bang hang cih pen entel thei lo, tua pen Pasian i hong piak tua in pen hong sinpiak maw. Tua dan a na tampi tak i sinpiak thei lo om, i muh thei lo zong om, tua pen ei upna in pen tampi tak hong sinpiaksak maw. Tua leh last question ding in a, science in a na khempeuh explanation a bawl thei diam? 100%. Explanation a pia thei hiam? No, kei upna no, bang hang cih leh Lai Siangtho sungah hi leh i theih nai loh thu tampi tak om ci. Tua pen nidang ciang a, nidang te maw, leitung mei khit teh Pasian in pen tuate hong hilhhilh ding. Tua ciang a, it's going to be a lifelong learning. Tun hi ei nuntakna zong science discovery a om den, a om den mah bang a, i theih nai loh tampi tak thuthuk om ahih ciang a, nidang ciang, hi Topa Jesu hong pai kik khit ciang zong van thak, leitung thak ah zong kisinsin lai ding ci a ve maw, Ellen G. White atna, leitung mun dang tuamtuam ah zong kipai ding. Tua ciang a science pilna pen in na khempeuh sinpiak thei vet lo. Ahi hang, ei a ding a, ei Christian te ding a lametna om maw. Ok, lungdam ei. Science bel na khempeuh sinpiak thei lo, ahih hang science ah zong error om thei veve maw. Tun upama, histologist te bang en pak leng a, khatvei ciang a, amau histology ten, histologist ten a lab tech nei. Ina tua a lab tech ten pen hi a patient te zong na khial thei e. Tun patient tissue khong zong, bang a le, amau, hi dan a amau, patient tuamtuam a hi na, patient ama a lo, tua i a patient lo a, ama, a tua amate a khong amau a tissue khong na koih thei na, tua ten pen cancer na nei thei e. Tua cancer a nei bang hi le zong, tua cancer a neihna a mi mah a nei lo khat in a, a nei suak e maw. Ciang a tua a nei khat in a, a nei lo suak ci dan om thei e. Tua ciang a, khatvei ciang a, scientific in na khempeuh a solve thei lo ha, a solve thei cih tha error zong om thei lua maw. Tua. Kei muhna hi leh, tun bang binocular mate, manbalu tawh mun khat en ni, en ding maw, sukhin khat en ding. Tua ciang a, tua manbalu en bang mu hiam cih leh, tua manbalu tawh i muhte bek kimu ahi ve. A dang other parts of the view nang mu lo. Tua mah bang a hi scientist pen hi leh, scientist pen hi leh thupi maw. A thupi lo hi lo, ken kum tampi tak PhD ngah zen a sin e maw, tua ciang ken thupi sa peuhmah. Ahi hang, doesn't explain for everything. Mate, scientific method om, i muhte bek ki-explain thei, i muhte ki-explain thei lo. Manbalu tawh i muhte bek ki-describe thei, ahi hang the rest of the larger picture kigen thei lo. Kei muhna hi leh, kei bel scientist kei na hi leh, tua manbalu tawh e maw, tua that part of the observed life ken mu thei. Ahi hang, ka faith in, ka Christian faith in, the beauty of the rest of life hong musak. Ok, lungdam ei. Tua ahih manin ah science in mite, na khempeuh hilh thei lo ci mah bangin ah science pen eite a dingin ah mite hong huh thei. Science om hang, technology te khanna hangin ah ei living standard zong mite tampi tak sangsak tuam mite, nuamsa in hoihtakin ah zang siam le hang, mihingte na dingin ah phattuamna hong pia tampi ahi mah bangin ah science pen ei mihingte dingah, bangci a educated guess mite, tua ding bekin zangin ah i upna pan le i sinnate panin ah lampial loin mite, i tonkhawm theih nadingin ah mipi vekpi in ah Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Hello. Guai kong mu lo sawt tak kei na vek ua. Kei tuni a tawpna ah pai kha liamliam in ah. Tua le hih la pen, ko tuni a kong la sak ding uh pen Mizo la hi in ah. Hiah Sia Mung le kite. Tua hi in ah, amah bel music kisin cih tak a kisin, sinkholna om lo in ah, la la eu cih, ei cia ka nau hi tang ah, den dia ka huh ding a ka nget hi in ah, sakhialna om le nong maisak nading thu nuam ing. Cimhuai luai cia ka sak khel uh le na nui zo. Khualzin kong tuipui ah hianin min cimpil dawn thlelna fawn in, heli pia lamram ka thlir thin, thleng zo ve tak ang i maw? Min kai la, ka ban ah min cel la, min hruai rawh. Sun zing a lengin min thlel la, ka tan a buatsaih thlemna tuivawn tan nan cim phak lo ka kum. Lasak hong lau vet kei vo. Nak thangah huai mete ziazia bek. Pasian min phatna neisak ahi Lia Ruthie te unau tungah nakpi tak lungdam hang. I biak Pasian in amau i a siamnate mete a zah tampi in hong behlapsak henla, ama minthan nadingin hong zatsak semsem lai ta hen. Bek tham lo na dina i theih ding a kilawm mete theihhuai tuamtuam gen khia hong hawmsawn ahi panel discussion ah hong kihel khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam hang. Tun teci panna mi kuamah ciat a pang nuam, mautang thu a gen nop om le kihong ding hi. A neu, a gol, a ham ci bang om lo in ah, a ut khempeuh kiangah kihong ding hi. Ken pan pah ning ei. Kei zong ka neu lai-in Seven Day Adventist pawlpi pan a khangto lo in ah, pawl dang pan khangto ka hi ve. Tua hi in ah, ka it, ka ngaih ka u le ka puten hong patpih in ah, biakinn, Seven Day biakinn ah hong tungpih in ah, tu ciang dong Seven Day Adventist ka tunna pen amau hang ahi. Hite amau thungetna tawh zong teng tung zo hi hang. Amau tungah ka lungdam ko hi hang. A bek tham lo in, Seven Day Adventist biakinn ka tung zawh en, nu le paten phal kei mah leh, a man Seven Day Adventist ahih ciangin Pasian dan a biakna a man pen i theihte hoih zaw hi, i nu le paten phal lo hang maw. Tua zah ci ni. A hong tun teci a pang nuam khempeuh hih tungah dingto vo. Hello. Kei bel ka tutna pan a ngaihsunsun in ah, a hang teci pen pan lo thei lo maw. Kei pen ong bawh hi ngei maw, note tawh hih dan a cidam lo dam a i kimuh khak pen, Pasian in ah kei hong it luat man le thupha tampi tak pia ahih manin ah note mai a ding thei hing. Kong teci pan ding ahih leh pen, ka nuntakna ah, Pasian i nasepna tampi tak om maw, tampi tak om in ah kei pen khat veivei ciang a buai kisa lua e. Zan ni kua le sia khat i thugen in ah, Pasian in ah a buaite bek sam hi ci sese lai ahih ciang a, a buai lote thadah ciang a kizang nuam lo ci maw, thadah ciang a zat theihna om lo ci in ah buai kisa lua in ah, sang lakah na la sem in ah, tua dan ka hihna teng tawh youth camp pai sawm lo, pai sawm lo hang a, ka naunu in ah bang ci hiam cih leh, hong nuaksa ne, hong nuaksa ne, okay, leitung Pasian sangin ah na leitung nate teel zo o, ko Pasian mah na teel nung eng cih ciang a, ka ci tak a ka pin ah youth camp hong pai maw. Kei, tu kha, July kha ci leng, tu kha kipat cil a, ka motor accident in ah, Pasian in ah hong kem lo hi leh note mai ah minphat, Pasian minphat a om thei lo ding maw. I biak Pasian in ah vangliatna le minthanna nei tawntung ta hen. Ka motor pen, sia cih tak a sia, a mai teng bang kilakhia zuzen. Ka engine a kingah lai na le zong thei nawn khang in ah, a hang a pen Pasian i hong kepna tawh kei bangmah ci lo maw. Nasepna pan ka ciah leh guah khawng zu in ah ka lung, kei ka lung am vatvat thei ciang a, ka motor mi khat tawh kitaih kha in ah, i biak Pasian in ah kei cidam nudam nang pia lai, tua bek tham lo in ah, kei ka nuntakna sungah Pasian hoihna pen bang dan hiam cih leh, ka nu le ka pate pen cidam lo ngiat maw, cidam lo ngiat in ah, ka neu tung pek pan a pen ka nu pen a theite, siate a thei tampi tak om ding maw, a si ding a ang kigengen ahi ve. A si ding a tampi vei tak, ka pite in ah, sa khawng, aksa khawng gawhsak in ah, siate thungen ding khawng a sam ci dan hi in ah. A hang a thungetnate Pasian in ang dawng in ah, tu dong a nuntakna hung kawm lai in ah. 4 years ago a pen, a lungtang damlohna tawh zato tung in ah ICU tung in ah, tua ICU ah, bang kigen hiam cih leh kha thum sung bek a nungta ding numei pen mate. Pasian in ah, thungetna teng dawng in ah a nuntakna hu tu dong kawm lai. Amah pen tun hat mahmah ta maw. Tua ahih manin ah i biak Pasian min ka pat hi, note mai-ah teci kong pang hi. Tua bek tham lo in ah, ka pa zong pen amah, lupus cih si natna nei in ah maw, hih natna pen ahih leh, cure om lian lo, ahih hangin ah i biak Pasian in ah damna pia thei maw. Hih a natna hangin ah a bang piang hiam cih leh, nungkum, May, April, May kha khawng a, March kha kipan a maw, a kal in a nang sem nawn lo in ah, i kal in nang sem kei leh pen i zun thak theih nading la om lo, an la nek uh, a hang a paikhiat nang la om lo, i body, i blood la regulate lo ahih ciang a, bang a leh, hong pongman nawn lo in ah, a pumpi hong bawk in ah, zato pen kha khat dektak hong lum maw. Tua hong lum sung in ah pen, thungetna tampi tak tawh kibang in ah, haksatna tampi tak om maw. Kei pen, u pen ka hihna tawh, Pasian lam ah la ka hat kul, na la sep kul, sang la kah kul. Tua ahih ciang a, bang a leh lungkiatna tampi tak om in, ahih hang a tua hun sung a, a dam thei nawn lo ding a, bang a leh khantawn a kalsel ding in ah, mate Pasian in ah ka pa, min hong siam hi leh pen a sil kul hang khantawn a kalsel ding a, siavuan siamahte in ah hong gen maw. Amah nisim a ken, zato a a om sung teng nasep khit ciang ei zong ka sang kah khit ciang ompih in ah, siavuan teng pai ciang amau, siavuan teng pen khat ta nih ta bek hong pai lo in ah, a group group mi nga nga mi sawm sawm a hong pai e. Tua dan ciang a la ei lah lau, tua ciang amah lah, a tha lo om lo in ah, tampi vei mate, sih nading dinmun panin ah Pasian in ah, thungetna teng dawng cih theisak nuam ing. Tua hi in ah, ka nute, ka nu i thungetna tawh, hi ta leh pawlpi mite hong thungetsakna tawh, thungetna hangin ah maw, ka pa pen, a kalsel lo, tu kum a kipan hi maw, praise God. Amen. Hih, khangnote le nu le pate, u le naute, note mai-ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, hih ka pa i damloh pen, a nasiat mahmah pen ko, nidang a hi leh, Sabbath ni khawng, ka nu le ka pa, ka nu le, ci lo ding in ah, leitung i nuntakna pen hamsa lua ahih ciangin ah, sushi zial maw, ko zong sushi zial ngei khat hi ung. Ko pen hi leh, zingsang tung a, Sabbath ni zingsang kikhawm nam hi ciang a, zingsang nai 3 a tho, nai 4 a sai tung, sushi zial kipan, nai 9 le minit 45 lian a biakinn tun sawm. Tua dan a om hi in ah, Sabbath ni palsat ziahziah lel maw, kin se lo, nasepna bekbek tawh buai, sum le pai bekbek zong. Tua dan a a nungta ngei khat hi ung. Na ka sushi sai ka zuak uh ciang a ka pa, kei muh dan hi leh ka pa la ci na cih tak a hong na tua khit ciang a, bang a leh, mah mawtaw hawl ding kim lai mate. Ko, numei le naupang nasep ci mai lo dia. Tua leh Pasian hehpihna tawh, hih dan a hanciam, tak a hanciam kul haksatna tampi tak kituak maw. Ahih hangin ah kong gen nop in ah, eite in ah pen mate, i nuntakna ah Pasian i teel ngiat a leh mate, amah sang a na dangte, amah i thukhamte i zuih nop ngiat a, amah Pasian mah i mitsuan ngiat a leh, hih camp tungtawn ah ka sin bang hiam cih leh, Pasian in ah a tangtang hong pia ding hi uh maw. I thungetna khempeuh Pasian in ah hong dawng thei hi. Amah pen zekai, ei a dingin ah zekai a kipat hangin ah zekai ngei lo hi cih hong theisak nuam ing maw. Hih khangnote, no kei dan in ah mate khat veivei ciangin ah Pasian hoihna tampipi mu khin pipi a, i leitung nate pen kideih zaw kha lai thei, kiteel zaw kha lai thei. Tua dan ciangin ah i Pasian i, hih youth camp ah ka sin hi leh, tuate ka teel hangin ah Pasian in ah kei hong it veve, kei hong sam veve cih phawk kik ing, note zong phawk kik dingin biak Pasian in ah, thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam lua ei maw, biak Pasian minthanna nei tawntung ta hen. Tua ka kituk lohna zong tette hi pah maw. La bel hong sa kei ning inah. Tette kong pang nop pen, hih tengah Wednesday ni a kipan a tung teng khut hong lam dih vo. I tunga guau zu ia, zu mate, zu ziazia. Kei bang internet line ngah lai sia weather en en e. Tua tak cianga hih bang tawh camp bang nuam ding maw ci e maw. All week guau zu ding ai cia maw. Tua tak cianga, a zing cianga siate thungetna le ei teng i thungetna Pasian dawng inah sport day te hoih taka kizo thei. Guau zu vet lo. I vek a mu thei mate tua. Tua pen midang a muh testimony hi mawk ahi ve, ei i vek pia thei ding. Tua bek hi lo. A thai cianga Friday ni tak cianga hih activity tuamtuamte kihih thei ci hih ngeingai guah zu ding hi napi inah hong zu lo kik. Tua cianga lightning khawng kimu ci, khatvei tawmvei sung bang khawlsak maw. A ianga nailang sung zong hi kei ven tawh mate. Tawmvei sung bek hi ziau inah. Tua tak cianga a vek ang hoih kik inah, senpi kik inah kimawl thei. Tua ka deihna pen bang hang cih leh, bang hiam cih leh, Pasian inah camp pai cih tak cianga biakinn sungah nisim 24 hour tu ding inah ama thu ngai ding beka hong sam hi lo cih kilang maw. A pualamah zong lawmte tawh hang out ding, activity tuamtuam hih dinga zong deih hi cih. Tak cianga physical fitness bangci dinga le pumpi cidam nading zong ei Adventist te banga le i theihsa mah bangin ah tua dana physical cidamna zong thupi hi cih zong hong lak toto, hong proof toto suak inah, tua hi kei testimony i vekpi a i theih ding hi inah, i vekpi a i tang gen ci ning aw. Testimony ding na neih khak kei vua leh tua pen i Wednesday ni hong tunga hong tungte khempeuh i testimony ding ci inah ken hih pan hong zasak ning, lungdam. Happy AY. Tuni pen hih dan hun hoih hun pha ngah thei ka mah inah biak Pasian tungah a masa in lungdamna ko masa ing. Inah tuni a kong teci pan nop ahih leh tuma kum 6 lai a ka khensatna thu khat, tua thu hong pang nuam ing inah, Miangmiah sang kah inah +2 ka man tek ciang inah ka tan 10 pan a kipan thu ngen inah, Topa, nangma na ka sem ding nong deih a leh gamdang ah sang kahsak kei in. Ahi hang nangma na sem ding nong deih leh Miangmiah sang kahsak in. UMass ah BA Theology la ding ing ci khensatna nei thu ngen inah, tua tek cianga +2 ka man tek cianga Pasian in a hoih zaw khat hong gelsak inah Philippines ah paisak. Inah Philippines ka tun tek cianga lawmten thu hong dong inah, no unau zong mi tam lei ciang bang hang Pasian na sep sawm lo na hiam cih dan siate in hong dong. Hih dan Bible class, Sunday worship te ka neih ciang ua tua hong dot tek ciang na bang ci ka hiam cih leh tua ka thungetna gen. Tua cianga ka siapa khat in thu ka man ciang ua bang ci hiam cih leh, Pasian in mun hoih gam hoih hong puakna pen nang a dinga hih a khun yi mete tua na thungetna pen Pasian in hih mun danga sang kahsakna pen ama na sem lo ding hong cihna hi lo inah, a hoih zaw na sep zawh nang hong puak hi cih na theih ding kisam sa ing ci gen inah. Tua pana ken ngaihsun inah bang ka lungsim ah hong suak hiam cih leh, tua kipan inah ka hun ngah sima pen sandong activity tuamtuamte, mi community te ah lut kawikawi inah, nisima hun ka ngah sima mite tawh Lai Siangtho sinna hun khawm nei khawm inah, tua pana ka ngaihsut tek ciang inah, kei ngaihsut ciang hi leh pen Philippines ah BA man ding in, tua pan Kawlgam ah NGO hiam ban hiam khat a na sem ding cih. Tua pen nisima ka thungetna, ka nu le ka pa in zong tua dinga na khat sak inah, sang ka man tek ciang ahi teng upmawh lo a, ka u na kingam leh pai ci. In sang ka siau leh kei upmawh hong bang lo inah, hong senpi mangin pai thei. Inah hih teng ka tun tek ciang inah, Pasian in ka thunget, a huai a hun khat lai ka thungetna ka khensatna pen ama deihna bang hi tektek ding hiam cih hong telsak semsem in ah, tua tek ciangin ah, kum khat sang ka kah khit tek ciangin ah ka hih theih pen, sang naupang ka hih tek ciangin ah, na sepkhuan ngahna lo ka hih ciangin ah mi a dingin phattuamna bang hih thei ding hiam cih ngaihsunsun in ah, tua tek ciangin ah khat ka kisam ka sak a, i Kawlgam i tek ciangin ah tu laitak i theih dan mete, gam hoih loh tawh, sum le pai haksat tawh, tua dan om tek ciangin ah mi khempeuh mundang ah paikhiat nopna lungsim neih tek ciangin ah ka lungsim ah bang kisamsa ka hiam cih leh sang kah nuam a paikhiate pen ka muh ciangin ah sum nei lo pipi a pai in ah amau a hihsak a bawlsak ten pen khem suk khem do cih dan a ka muh tek ciang ka lungsim sungah hih dan pen hi leh ei mi ahi zong a mi khempeuh pen haksa pipi ahi ei tek ciangin ah ken bang hih zo ding ka hiam cih ngaihsun in ah tua tek ciangin ah bang suak hiam cih ka lungsim sungah ka hih thei bangbangin sang kah nuamte mete tua danin kei lam pan huh ding hing cih tua pen khensat in ah tua ka hih a kipan zana siapa thugen i buai laitaka Pasian in ama dinga hong sapna hi ding hi cih tua ka ngaihsut tek ciangin ah tukal teng bang ci leng pen July kha pana pen kei buai cih teka buai maw? Hun sima ka messenger a en leng pen lai kihual suk dit teten hun i thung dong cih dan hi in ah tua teng ngaihsut tek ciangin ah hih ka sepna pen kei le kei ka siamna i zong a ka ki popular sak nopna hi lo in ah kei hih thei sunsun tawh kum khat sung mete tua ka sang kah sunga mi a ding phattuamna bawl ding in ah mite in kei sepbawlna pan in ah kei ka biakna mete tu laitak zong hong kidong pawlkhat tampi om in nang bang biakna kah na hiam cih dan mete tua dan hong ki-comment te ah zong nang Seven Day hi lo na hiam cih dan Philippine ah mu ngei hing cih dan kigen tek ciangin ah hong dong tampi om maw? In ah sang kah nuam tampi om in ah tua khempeuhte kiangah ken bang Philippine kei sang kahna AUP pen ka nambat khat recommend hi in ah tua tek ciangin ah hih dante ka sep ka bawl sawmna pen Pasian in kei i ut sang ama i hong deihsakna mete ni khat khit ni khat ka kalsuanna ka tel semsem nading le amah tawh kinai semsem a ama lamah a hoih le mi a ding a hoih ka bawl zawh semsem nading tua ka thuaksa le ka hih sawm lai nate a Pasian in lampi hoih pen mete tua hong muhsak a ka khen theih nading cih tua hong gen nuam hing in ah ka lungdam in ah, ei teng zong mute tun pawi pai tek ciangin ah khat vei i nuntakna, i nisim nuntakna buai ding in ah, hihte ah pen i buai kawmkal pan in ah i sep i nisim nuntakna in bang khat mite a ding phattuamna bang hih thei ding hiam cih tua dan i hih nak leh Pasian in khat peuhpeuh amah tawh i kipan nak leh hong nusia lo in ah, ei geelna sang ngimna sang in ah a hoih zaw mate na khempeuh hong na khatsak den hi cih tua kente ting pang nuam ing in ah, i vekpi in Topa'n thupha hong pia ta hen. Hello. Happy Sabbath. Kei ka min pen Khualpun na, kei Thosa pan maw. Kua teng zan, nitak nai 3, Wednesday ni a pai. Okay. Zingsang pai ciangin guahzu na, guahzu ko highway a om maw. Highway om na kei le Kaikai in ka mawtaw hawl pau bek tho lai maw. Keng guahzu ziazia i mai ah kimu vet lo. Ken thu ngen na Pasian kiang i vekpi a ko mawtaw gate na i vekpi a ko ma bangmah ci lo a. Hello. Camp ah i tun thei le taici pang ni ci a. Tua mangngilh in ah, ka gei a hong tung, a hong kung, U Niang Sen hong phawksak kik a. Tua, ye. Tua teng hi, lungdam. Kei bel hong ding mun mahmah ing mate. Nong mu nuam zongin, nong mu nuam kei zongin mu den kha na hi teh, sorry mahmah ei. Tuni ken teti ka pang ning hi leh dena Ong Boi in hong pan masa in ah, ama i nuntakna, a lifestyle, a experience mahmah zong maw, kei a tawh kinai lua in ah, kam khat, a kam pan khat nih thum sentence thum a gen khit ciang ka mittui ah ka tear teng flow ziahziah a, U Kim Boi tawh ko ka kap neh mahmah na maw. Ko, ken a masa in ah kong gen nop pen, ka teti pang ning pen tam bang hiam cih leh, i biak Pasian pen ei tungah hoih tawntung in ah, ama min pen i phat tawntung ding hi maw. I tungah zong a man na tampipi, great things in life, like, tampipi hong bawlsak ahih ciang amah pen ka phatphat nuam ka hih manin ah. Tua leh, 2022 ICC camp, tua Indian Creek camp ah i pai lai bang hi leh, tua lai zong kei themcik, thugenna tungtawn ahi zongin lasaknate pan pen ka nuntakna ka experience ngai lo hi dan a, mi mai khawngah khutte, like, lungsim takpi tawh ka khutte lam kei in ah khitui naptui tawh kap in ah ka Pasian min phatna pen tua pen a first time in ah, tua khit ciang pen kei tua dan experience om nawn lo e. Lasak ciang pen khut beng in ah ka nui a le nui, ka hi ci a le hi ci, hi ci bek in ah. A yang, hih takah camp ka tun khit ciang pen Pasian i hoihna zong mu in ah, note tawh ka muh ciang no i thugente zongin na lasak uh ciang no i ki-apnate ka muh ciang pen, Pasian hoihnate kei ken mu semsem maw. Tua bek tham lo a dang khat hi leh pen kei zong April kha 21 ni a, accident tuak in ah, kei a pen hi leh pen mawtaw kisia bek hi lo in ah ka mawtaw kipai maw. Total ci in ah insurance ten repair thei nawn lo ci in ah. Hih thu pen ka gen tam, ka gen kei tam ci ngaihsunsun bang hiam cih leh, thu hoih lo pen ko kei bang hi leh, thu hoih ahi kei nak leh ken kuamah share nuam lo maw. 'Cause ken mi lungkhamna pen nuam lo ka hih ciang ka lawm ka gualte khawng ken gen nuam lo lo. But hih ka gen nopna pen kei accident bek tuak hi lo in ah, zato ang kipuak in ah, tua pan ah ka nungah ka vertebrae, C7 pen ki dislocated in ah, neck braces te khawng kikoih, a tuamtuam koih thei khempeuh hong kikoih bang hiam cih leh, kei driver ka hih ciang a airbag hong pai teh, ka awm pen, like, san gawp mang e. Tua ciang ka hih tak khawng ah bruises dim, ya, lauhuai mahmah ka ci khawng kiling, ka pusuak ciang a ka ci ling in ah, ka khitui la luang zo lo a yang a, ka aw khawng shake, mi la hopih thei nawn lo, ka khua la dam cih dan in ah, but kei bel kei guak hi lo maw, ka nau tawh kei tawh, Tulsa pan, Percy Muang tawh maw, amah hong hawh in ah beach lam ka pai laitak a piang hi. Anyway, tua in ah, tua pen ken ka biakinn uah zong ken teti pang ngai lo bang hang hiam cih leh, tua khit ciang a kei zato bel hong kilumsak lo, just like emergency in ah, inn bel cidam ludam a ciah thei. Tua khit teh kha nih pen, I'm shaking right now, I don't know why. Kha nih bang kei ihmu thei lo e, bang hiam cih leh ka ngawng na lua i ciah ka nung hi tak teng, like, I don't know what it's called, but a laizang a teng, like, nop lua i ciah kei ka nungah ka lupna kingam thei lo maw. Like, ka pangah sideway a kei ihmu cih dan. Tua ciang zani bang banana boat ka tuang a leh tui tungah crazy ride pen ko hi, tua ciang ua ka hi cih ciang ka ngawng khawng, like, kuk ci crack ci dan na lua e. Tua ciang a dana ka thawh ciang a ka ding ciang a, ci tek, tek, sorry, I'm not trying to say, but ka kum tamzaw tawh kibang. And then, tua hi na, but hih pen Pasian hoihna maw. Zani bang kei lau lua e, 'cause ka doctor pan ci e, orthopedics pan, please do not do any kind of activities that might affect your vertebrae, tua khawng ci na. Kei lah tua ci thadah khualzin kawikawi na ka ut bangbang a leng gawp mang kei ciang a. But Pasian in tuni ciang lungdam nang piak manin lungdam. And ka nu zong 2018 a kipan 5 years bang amah na zang e, u tam thei lo. It's a very rare disease. It's called pemphigus vulgaris in a maw. Pemphigus vulgaris in a tua pen a cip pumpi a dim e. But Pasian in thupha hong pia in a tu damna ngah ahih manin Topa min phat nuam ing. Tua khit ciang kei zong hong boih dan hi ziau, ka pa pen hi leu. Ka pa pen damna, a damlohna khat nei, tua pen glaucoma man nei maw, a mit tak lamah man mit mu thei lo in a, doctor ten, if he does not treat his eyes properly, a dang khat zong blind ding ci e. Tua pen thungetna zong ong helsak un, hi takah pastor te in na omna munah ong na helsak un ci tua mah zong ken personal a ong thum nuam ing maw. Lungdam. A vei khutbetna nei kik dia, teci pang khempeuh mite tungah lungdam. Tun special song Texas, Tulsa pana Mung Lex samto ni. Khutbetna tawh muak ni. Good eh, good. Happy AY. Chan lai teng ci dan hi. Ina Kawl la khat tawh Topa min panna U Kikim tawh nei nung ei. Mi tawh kibang lo nang tu se nung ei ko. Nga ten sak pi bo ma. Don't be moving. Make you good. E a rui le pura pi bui mi. Do do do. Myo lin lin le te shi me te me ma. Au mi jin la ma. Te kim pi ya te. Kua mya le tau kan se. Te shi me ne ye tui tui. Beka san e. Do dui. Myo lin. Au mi jin la ma be. Te kim pi ya cha. Kua mya le tau kan se. Te shi me. Me ye tui tui. Te shi me. Me ye tui tui. Te shi me. Me ye tui tui. Lungdam ei, Topa'n thupha piaksak ta ei. Hello, hello. Hello, guitar khang kitat mawk ei, ca electric bell baih kei mawk ei guai. Hello. Cimta ia? Cimta maw, cim nai lo? Khut lam dih vo le. Na khut nih na, khut nih nang lam vo guai. Khut lam, khut lam. Na khut uh awngsak ding, na khut uh awngsak ding, khut lam ding. Na khut uh a phone tawi lo ding maw? Bang hang hiam cih leh, tua kipan khut bet kipan dih tai ve. Oh! Oh! Hi na. Khut cil zat lo ding maw? Khut cil zat lo ding, khut beng ziahziah ding. Tua pen youth camp a dingin a hun nunung hi ta in a. Hun nunung i a nunung hi lai ve maw? Hun nunung i a nunung hi lai mawk in a. Tua ahih manin a, hun sawt nawn lo ding hi. A tom theithei nang gen ning in a. A masa in a, i biak Pasian in a, youth camp i lunggulhnate hong tangtunpih in a, tun nuamtaka gualzo ding hi ta. Kilamthakna ahi zongin a, mate, ngaihsut thakna a kipan, a tuamtuam theih thakna, muh thakna, ci ni ei, Pasian tawh kinai zongna tampi, teci panna, Pasian a dia ki-apna tampi kimu. Tuate khempeuh Topa thupha, Topa hang hi, Kha Siangtho nasepna hi. In a, youth camp ding i lunggulh tak ciangin a, bangci dih a, vai damtaka kigel theng hi lo in maw, vaipi khat hong hi in a. Tua NAD khangnote in a youth camp i neih pen a thum veina hi ve maw. A khat veina pen koi taka le? Missouri. A camp min bang a le? Heritage. Na thei lau na? Heritage bang a le? Heritage Corner maw. A nihna e? ICC mate. A thumna e le guai? Carter Camp mate, Carter Spring mate. In a hi a thum veina hi in a, a thum vei a pai teng khut lam dih ve ua le. A thum vei a pai teng. Kua teng? Aw. Hon khat ma om veve mate, a thum vei a pai. In a, khangnote, bangci dih a, NAD le khangnote in a, bang ko makaite thum maw, a diakdiak in a, Lawm Mung No tawh, Lawm Khai No tawh, ko teng thum kicing lo pipi mang kitel in a, ko zong Pasian a ding ahi a le ci in a, kinial ngam lo in a, kinial lo in a, tua teng tawh hong dingkhia, thungetna tawh kipankhia in a, tua teng panin a AY makaite kisam in a, tua khit ciangin a youth camp bawl ding vai kingaihsun in a, office a ding khawng kitel to ci ni, tua teng kitel to in a, tua khit tak ciang a koi a bawl ding ci hong hi ta in a, a tomin a gen le hang, Pastor Sawm Lian. No, ya, ya, ya. Pastor Sawm Lian maw, ama tungtawn in a hih camp pen a kingah thei ci in a kikhial lo ding maw. Tua ahih manin ama tungah zong lungdam mahmah, tua khit ciang. Khut beng ni maw. Tua khit ciang i hamphatna pen pastor dinga hong kipiakhia hong sepkhiat tak ciangin ah conference a dangah ngah lo in ah GCC conference a hong ngah pen youth camp i bawl theih nadinga hih munah Pasian in ah pastor hong semsak hi mawk ahi ve maw, GCC khut nuai ah maw. Tua hi in ah tua pen aman zong a thak ah phawk thei phawk lo thei ci ni in ah, amah bel a utna khawng zong om kha thei ve mate, a yang Pasian i piakna hi. Tua ahih manin ah Pastor Sawm Lian in ah a lamdang takin ah ngahsak maw, hih mun pen a busy mahmah. Summer ciangin ah Chick-fil-A te khawng in ah a zat hi in ah busy cih taka busy, a kingah zo lo hi in ah, a yang a lamdang taka en ngah maw. Chick-fil-A te in amau bang ci dia vacation paina a zat uh e. Tua hi ciangah ci ziau ni. Tua hi in ah, tua khit ciangin ah, hih dan a kikum toto, kikum toto in ah vai tampi tak kigel toto maw. Tua hi ciangin ah department tuamtuam kikhen in ah, tu laitak kihel thei lo pen Kim Kim maw, Siamah Kim Kim, California pan hi in ah, amah le Siamah Lian Lian maw, Florida pan hi in ah, amau zong vai tampi hong pai thei lo hang, pai masiah ciangciang pen amau i tavuan khempeuh, amau i vai khempeuh amau a sem maw, tavuan zo, tavuan ci taka amau hong nusia ci ni. Tua dan hi in ah, tua teng tawh sum le pai zong pen a haksa pian. Koi dan a fund zong thei ding ci dan khawng hi in ah, tua hi ciangin ah tote bag khawng mate, kizuak mate, San Lian te, Lunpi te hong zuak in ah, tua khit ciangin ah tuamtuam camp register fee koi dan a la ding ci khawng kikum toto in ah, koi register fee pen 80 i lak pen tawm sa ia, tam sa ia? Tawm mate, tun kimat luai ven 80 tawh. Ka lai sai zan in ah activity tuan teng uh pen a sum in dok di leng, 200 bang dok di, 200 bang kingen thei di aw goi. Ai na leh, ciamnuihna hi. A yang in ah, tua dan a sum in a pia di leng pen activity khat ciang a tawm pen 40 bang kipia kha thei maw, mun a pualam a hih di leng. A yang kiman mahmah hi ve maw, 80 pen kiman mahmah. In ah, vantung gam i tun ciang sum piak kul lo ding hi. Mate, kiman mahmah ding, tua zang kiman zaw lai ding. Tua dan hi in ah, tua khit ciangin ah, music tum ding khawng kiseh to, ci ni, thugen ding, seminar pia ding khawng kiseh toto in ah, Pasian in ah hong tonpih in ah, vai pen hong lem toto mate, hong lem toto, tua khit tak ciang a, bang ngaihsun kei wan pen leh, sum pen tawmcik khat hong haksa luai ciang a, koi dan a hih ding ci dan ah hong ngaihsunsun in ah, kingaihsunsun in ah, lawmten zong a cian khawng pia in ah, kei zong pawlpi mi nei buang kai ciang a ci, pawlpi mite kiangah, midangte pawlpi kiang la kigen ngam lo ding ahih teh, ka pawlpi mite kiang bek ah gen ni ngei ci in ah. Ka gen a leh amau zong a lungsim kihong in ah, Pasian in ah lungsim honsak in ah, donation tuamtuam leng ziahziah maw. In ah, tua teng pen a tomin hong gen pak lehang, ka siapate un bang ia, a nuai a pak pen amau suan hi ei guai. Khut betsak vua leh tun, khut bet kipan ta ding. Pak amau suan hi in ah, hih pen 200 val bang a bei maw, a sum in tuat di leng 200 val bang a bei hi in ah. Siapate tungah lungdam mahmah hang, pak suansak pen Nu Ni Neu maw. Tua khit ciangin ah, khangnote in ah, ko Atlanta khangnote zong inntek ding hi buang hi teh ci in ah. Bang ci dia, backdrop khawng bawl maw. Tua man khawng bang khawng kisuang in ah khangnote in hong vaihawm in ah, a diakdiak in ah, Siamah Kim Boih, Lunpite, Zamnute mate, hong gel in ah, tua ciang a ko zong AY Fund tawh deihtak a hong hanciam in ah, tua backdrop khawng han, backdrop zong hanciam maw, tua pen decoration ka bawlna uh pen bang 300 val bang bei maw. Tua hi ciangin ah, pawlpi mite kiang ka gen tak ciangin ah, Pa Khuppi, a Pu Tung i a pute maw, Pu Tung i a pute ci leng, Pu Tung i a pute maw, en ah amau aktui 1000 pia ni ngei ci pah lian e, 1000 pia lian maw ka lai sai. In ah, Pa Khuppite hi in ah, tua khit ciangin ah, tua i an uan Nu Niang maw, thei ni in ah, Nu Niangte in ah, ko zong cih bung 10 ci dan ah amau hong pia pah lian e, cih bung 10 kamciam pia pah, a cih zong pia pah maw. Tua khit ciangin ah, Pa Tuangpu, Nu Cing Khekte in ah, ko zong antang ip 20 ci. Antang bangzah bei ding ci in ah, ip 20 khawng ka ci a leh, okay ci in ah, tun antang ip 20 amau hong lu leuleu ve maw, khut bet leuleu ni. Tua khit ciangin ah, antang khit tak ciangin ah, Pa Khup Tuangte, Pa Khup Tuang na thei uh na, koi pak a le. Ka ute maw, ka ute. In ah, Pa Khup Tuangte in ah, ko zong hong kihel nung ei ci in ah, hih i kuang nengneng bang nengneng teng mate. Kuang nengneng bang nengneng teng kong sin ing ei ci. Tua in ah antang ip pen, antang pen ip 20 khawng i lei tak ciangin ah 400 kim bang tung maw. Tua ciangin ah Pa Khup Tuangte innkuan in ah, hih hai nengneng, tissue neng, kuang neng teng hong lei in ah amau zong 700 kim khawng hong tung in ah. Tua khit ciangin ah Nu Nuam Bawi ci, tuni a den ciang a i nitak an nek ding maw. Hun awm tho lo hi ciang a khut bet hun bang pia kha lo zen, sorry mahmah. Den a hong sawl gige mate khut beng dia. Ina den cianga i nitak an nek ding nguanpih, hong buaipih phadeuh ci ni. Nu Nuam Bawi tena ko zong zasan meh cin a, zasan meh lim na sa ia U Pau Kok. Ka lai sai, ka lai sai U Pau Kok bel. Nui zo lian ei. Limsa lua. Limsa lua U Pau Kok ina nang bawl maw ci. Bang ci ei a ci. Lim lo, lim lo ci le bel kei bawl hi lo ci ding. Lim ci cianga kua bawl hiam ci gen nuam lo e ken. Ina tua dan hi ina, Nu Nuam Bawite maw, ka U Nuam Bawite hi ina, tua khit ciang ina Pa Bawite in zong cia zan kan pen amau a vek ina ko man nek khat hong sin ung ci ina amau hong sik maw. Nu Maman hi ei, an huanna Nu Mamante maw. Tua khit ciang ina Pa Vung Liante in zong ko zong alu ci ina alu lian a hong pia lo ina sum dollar 200 hong pia maw. Ya, a nung a om e amau maw. Kimnote, Kimnote, hei, Pa Vung Liante ina dollar 200 hong pia lian. Tua khit ciang ina Pa Mung Tate in tua le bang teng ong lai dei a ci ina ka gengen tak ciang ina option pawlkhat ka koihsut tak ciang ina ko zong lothang san ip khat ci. Lothang san ip khat ci ina, Pa Mung Tate in maw. Tua khit ciang ina Pa Nau Mung in zong kei zong besan ci ina, besan aitang ding 200 maw, 200 hong pia maw, Pa Nau Mung. Tua khit ciang ina Pa Thang Khaite le Pa Thang Khai le Pa Gin San hopih, ka hopih tak ciang ina amau zong nial lo hong kihel pah maw, dollar 500 sport a ding ci ina dollar 500 hong pia khia uh maw. Tua khit tak ciang ina tua Atlanta pawlpi pan bek hi lo ina Pa Thang Bawi Gaimon pan ina, Gaimon pan tui pha bangzah hiam khat hong lu ve uh mate. Zani, zani a tui deih taka hong lei ina amah zong. Ya, ya, a nung lamah. U Thang Bawi, ya lamah tui. Tua ina donation pen tua dan teng hi ina ka tua tak ciang ina 3500 kikal teng bei ina. Tua ahih man ina pawlpi mite, Atlanta pawlpi mite tungah lungdam mahmah ci. Pawlpi mi hoih nei ka hih man ina, ya, hong pulak khia hi ngei guai. Khut betsak vo le. Pawlpi mi hoih nei, innkuanpih a hoih, innkuan hoih nei lai. Lawm hoih tampi nei lai maw. Na vek vua ka lawm hoih vive na hih man un ah lungdam mahmah ei guai. Vekpi tungah lungdam mahmah ei. Lungdam kohna pen a diakdiak ina tua teng kong genna pen i nek i dawn pen tua teng ina tampi tak hong khava, hong khava tak ciang ina i sum le pai kisap tampi tak pen hong nuamtuam e maw. Hong nuamtuam e cia tua teng tawh i youth camp te kibawl to thei, an lim, meh lim tampi tak kine thei mate. Meh lim i sa ia leh, an lim, an e le lim i sa ia. Breakfast e le lim i sa ia. A vek a lim mate. Deih zahzah thuk thei nai ve vua. Tua pen nop mahmah maw. A bang scale tawh i kipiak cianga pen kigilvah zo tak lo ina i lungkim mel lo e. A yang ina tutung pen deih zahzah thuksak, amau zong deih taka huan ci taka hong huansak ngekngek mate. Tua dan hi ina tua khit ciang ina an huansak pen, an huansak pen Atlanta pan ina an huan siamte ka cial hi ina lim na sak dan uh hi pah ding. Amau pen Sia Thawn maw, Sia Thawn, amah lian ngom thei lo. Ei, khut betsak vo. Ya, Siama Uai Boih om ei, Siama Uai Boih. Ciang nu, Pa Dal zong maw, Pa Dal zong om ei, ya, nung lamah Pa Dal. Pa Dal ten kuan hi ina. Ciang Pa Sang maw, Pa Sang, Pa Sang i cih pen. Thei ni mate, Pa Sang. Dena Nu Ni Neu om ina, amah tun om vat kei ina. Pa Sang hi ina, tua khit ciang ina Nu Niang maw, Nu Niang. Tua khit ciang Nu Maman, Nu Maman, amau teng li hi ina. Amau zong tu dong a buai lai ve. Zingsang nai 6 a kipan a nitak nai 8 nai 9 dong kuang sil tawh bang tawh buai suaksuak e. Maw, gim mahmah ding, tawl mahmah ding. Amaute i buaina hanga ei nuam taka thu ngai thei, thu sin thei, lim taka om thei manin amaute pen na muhmuhna vuah lim mah, an lim mahmah ei, meh lim mahmah ei, lungdam ei ci ina na noset kei zong ina na kam uh tawh na gensak leute a gim a tawlna khempeuh tawldam tuam ding hi ci ken hi teng ang gen ing. Tua ahih manin amaute tungah lungdam mahmah hang hi thei leh iang pai ding ina kigualsak ding ka ci ina buai ci taka buai lai mawk ai cianga maw. Ai, tua ahih manin amau live pana hong et a leh amau mu in cin mate, i muhmuhna tua gen ni cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciang ina music hong tumsakte zong maw, music band te khempeuh tung zong lungdam mahmah ei guai. Music tumte. Tua khit ciang ina tua breakfast khat pen sandwich ne ei veng maw. Tua lim mahmah ei ven maw. Tua pen ia Pa Pau Pute maw, Nu Maman ten amau a ready sa hong bawlsak hi guai. Ia taka hong bawlsak maw. Tua khit ciang ina tua i toast nek pen zong Pa Sang ten amau sai a hong order sak ina discount tampi kingah ci dan. Tua khit ciang ina van nengneng tuamtuam. vaikhak thei, a lem lo hun cianga kivaikhak zel mate, uia Siama Cingno kia zong kivaikhak zel, tua ciang ka ute kia zong kivaikhak zel cih daninah i kipawlkhop ngeingai cianginah hih banginah i youth camp te a lawhcing hi ci hong gen nuam ing. Lungdam ko ding pen tampi om inah, cleaning sepsakte mate, a hunhuna an hawmsakte ahi zonginah mi khempeuh tungah lungdam mahmah maw. I vekpi tungah, siate tungah zong, ya khangnote khempeuh tungah zong, activity makaihte, lawm le gualte khempeuh tungah zong lungdam ko ing. A mimal inah kong ko khak lo om ding, kong gen khak lo om ding, tuate khempeuh hong theisiam un lang telsiamsak un ci. Tua hi ciang, oh, media, media. Zilu pupi pang tung ta mawk aite dingsak ni guai. Ei guai, tua hi cianginah amah bel bang ci dei a, a siapi ta mawk ahi cianga tuni khawng bek hong leng zal inah a lawmteng in hihsak inah a lawmte zong khut betsak vo, U Kham Bawi. U Kham Bawi, U Kham Bawi. Tua hi ciang ya, Mawipu, Mawipu. Mawipu zong maw ya. Nop mahmah ei, siam mahmah ei. Tua hi ciang ya, Pauno. Live tawh kisai khempeuh maw. Amau teng inah hong vaihawmsak, hong gelsak maw. Lasinte man dong a ngak hi zan ei ve. Kikhop ei teng khempeuh i tun ma amau tung inah set hong khol bang teng hi. A lem lo zong om zel, tuate khempeuh na telsiamsak un maw. Live khawng zong kingah lo om zel, a aw pai lo, a pai zong om zel inah. Bang ci dei a, tuni-a i hon dan mah zing ciang i hon kik cianga a pai lo khawng zong om vat thei e. Lamdang mahmah maw hih set lamsang pen. Tua dan hi manin a kitelsiam ni, tua khit ciangin a kuamah khempeuh i paukhial, i sepkhial, i bawlkhial om a le kitelsiam ni inah itna tawh kimaisak inah mate. Hih teng paninah lungkim lo cih bang om se lo inah, complain om se lo inah, i vekpi inah ciah ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Inah lawmte a ban. Oh, Sia Mang Bawi, Sia Mang Bawi, mangngilh dektak ngei guai. Mawk peuhmah. Sia Mang Bawi inah sathau. Oh. Sia Mang Bawi inah sathau bung nih le garbage hong lu hi, hong lu hi, tua zong mangngilh dektak ngei, sorry mahmah. Sia Mang Bawi, ya om ei guai. Tua khit ciang Pa Thawn Lian, Pa Thawn Lian ten zong bawkri maw, panggawpi hong lu lai ei, tua zong mangngilh dektak ngei. Hong en pah kik ning, kua teng mangngilh ka hiam. Tua teng hi ta ei. Den ciang zong ka mangngilh om mai ding a, yang phamawh nawn kei tuni-ah a banah. A banah. Lawmte sam ni maw, a banban inah. Ya, sport te a kiging sung ken financial report, kei department tawh lam pan financial report hiam hong nei pak ning maw. Hiah in nungah i muh thei ding mate tu youth camp sunga i sum hong lut teng, koi teng pan hiam cih leh, tekah registration fee i piak ngiatngiatte maw, tua teng mah kizang khia ngiatngiat hi ci hong theisak nuam ing. Hi tekah state pan le individual pansa hong pia, sum pansa zong, ai zong i ngah khempeuh pen 13,650 hi maw, lungdam peuhmah i vekpi in. Hi ciang i tekah pen i zatkhiat a tuamtuam sport lam pansa zong ai zong, department tuamtuam pansa a detail pen hong gen nawn kei ning in, a hiang a total in pen 11,836 in, upmawhna sang tawm bei zaw mahmah maw, bang hang hiam cih leh pawlpi, tekah inntek pawlpi ten zong donation tampi tak hong huh in, amau tungah zong lungdam mahmah hang maw, khatvei tawh khutbetna tawh muak ni ei, lungdam mahmah ei. Khit ciang i tekah total expense le total fund i et ciang, i dok ciang 1,844 tawh ki plus maw, a val kingah lai. Tua pen mailam hun cianga i zat toto ding hi ci hong theisak nuam ing, lungdam mahmah ei. Hi ciang a tawpna ah sumpi i ngah teng pen Friday night tawh, Sabbath school tawh, tuni a sun hunpi tawh, hi ciang AY tawh a vekpi a gawm leng 988 a piakhia mimal kim ciat in Pasian in a zah sawm a zah zong pia ciat ta hen. Amen. Kei lam pan tua teng hi, lungdam. Ai le, khangnote i ngak mahmah, i ngak lah mahmah. Ci ni te, i ngak mahmah bang ci kha zen hang e. I ngak lah mahmah vai khat om leuleu inah. Hi lo a pen a kiciah thei lo ding hi zel mawk ai ciang te. Khangnote pen ciah ngam nawn lo ding hi mawk ai cianga. Inah, A masa in ah i hun zong den ciangin ah vai nei tuamtuam om ahih manin ah, ahi thei van a nawh to ni in ah, hehpihna tawh sport makai teng i om lai na guai. State khat pan mi nih ta, numei khat le pasal khat ta i om lai na, hehpihna tawh hih lam paisak ve uh a, sport makai teng. A manlang thei thei na maw, numei khat le pasal khat ta ci ni. Lawmteng pai to kalkal in ah, kei zong den ah, yate tipanna hun ah, sport hun ah ding nuam ka ci a, tuang ding nawn lo in ah, Sanlian cih tak a kei zong tua pen ka lungsim sungah om mahmah khat hi in ah, hih youth camp a ding in ah, hih sport lam, hiam makaite'n panmun hong piakna tawh kisai in ah, van teng hih teng bang kithawi khin ci ciah, meeting nih le nih vei thum vei bang kinei in ah, i kimawh ni ding pen khon hoih loh ciah pen a lai i lungsim pen om thei vet lo e maw. Hih bang ci ding ci, a makaipa kiang tuni a lem kilul zing ciang khin dia ci bang ci ding khawng kikum kei e maw. Hin, a man zong thang pian ah thu ngen nei hoih ding hi. Cin den a cih dan ah Pasian in ah i kimawh ding pen hoih sa in teh, a hun ma khuang phasuak ziau e maw. Tua kha zong, Pasian in ah khangnote pen a meeting ka neih siau pen ko pen deih tak a thu ngen kiap ci ni maw. Hin tuate khempeuh pen Pasian in ah hong mawk na sak lo in ah, hih hoih tak in ah i geelna khempeuh a masa in ah zo i hih man in ah lungdamna ko hi hang. Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko hi hang. Tua bek tham lo in ah, lungdamna ka ko nop khat lai ah, Topa thupha tawh, thum vei youth combine, khat vei youth camp, nih vei sport lam makaih ka sepna hi in ah, hih thum vei sungah a tuamtuam ei zong kicing lo maw. Hi in ah i geelkhialh zong tampi tak om. Ei zong khangno lai, i kum khawng a tam hang pen khangno lai khat hi sam i ciang a, hiah i naute tawh pen kisetsan dan pen i hoih khat mawh kei leh bang a, amau le vele ta le pen lem lo e maw. A ciah ei zong bel kipau kha vatvat zel e. Hi in ah tampi tak om tua maw ci ni. A hang bangmah, khat le khat kimaisak in ah tua khempeuh theihsiam, kitelsiam i hih man in ah, tua zong a masa in ah nakpi tak in ah lungdam hong ko ing, kicin lohnate khempeuh kimaisak ni cih tua a masa in ah hong gen nuam ing in ah, ciang ah youth leader, sport leader te tungah zong nakpi tak in ah guai khat vei khut betna pia limlim ni ei, khangno mate, amau teng. Den in ah, hiah secretary pan a pulak a zaman lo ka hiam bel thei ken, sport hong sponsor zong om in ah maw. Tua pen aman zong hong pulak khin khan um ing. Pulak khan a. Tun, sport tawh kisai hawm ding ta i ci a maw. First place mate, sponsor hong sem om mai ve. Kua tam bel gen dia. Gen ni mate. In ah, kua um maw nai vua. Hih sungah zong om. Kong gen dia. Okay, gen ni maw. Pastor Sawm Lian! Woo! Aman ah first place khempeuh maw, sponsor hong sepsak ngiat hi ei guai. Topan thupha hong piaksak ta hen. Hello. Tena Atlanta pana zanga ka cih pen zong maw, amau sport a dinga nak seh ngiat uh maw, tua khat hi. Kei khut bena pia lai ne le guai. A den ciang, Kentucky nungakte amau nitak an ne lai ding hi, tua ken zong tua zong thu hoih khat hi na maw. Ken a om nawn lo sa e. Amau an hawm ding hi na, ko ka pai vai uh kul hi. Ci e man na, award piakna tawh kipan pah ni na maw. Amau a pen masak ni na, a masa in ah Okay. Volleyball, tua cisa mah bangin ah a khatna le a nihnate pen trophy le medal. A khatnate pen trophy, medal, a nihnate pen medal. Hi-in ah tua lo khempeuh pen letsong kipia ding maw. Hi-in ah tua ciangin ah hih tengah NAD ZAY Youth Fund panin ah 1000 maw, 1000 hiah a cash pen a kihawm ding hi-in ah, hih tengah khangnote hanciamna le thupitna i pahtawina in ah a tawmtam ci lo in ah sunsia tun mate. Tua dingin ah 1000 hiah khangno kalang pan zong hong piakhia nawn, tua khutbetna pia lim dih ni guai mate. Lungdam mahmah hang ei. Tua hi-in ah a kibawl khempeuh in a kibang a ngah ding hi zen ei, kuamah deidan om lo maw. Tawm khat bel champion te le second te bel hiah khangno mah hi khempeuh thukimna tawh kivaihawm maw. Tua khempeuh pen a prize a kibang mang hi cih khat zong tua hong gen nuam ing in ah. Okay, tu-in ah Kentucky lam panin ah volleyball pen tutung pen hih a khatna le nihna lo teng pen khangno makaite sung pan amau teng mah kipiasak nuam e maw. Kipiasak nuam in ah hih Kentucky te volleyball numeite maw hong piaksak dingin ah hehpihna tawh Michigan te hong piaksak le maw, Michigan te hong pai un la. Tua pen a sum maw, sum hi-in ah numei volleyball maw. Kentucky, ya, sport makai gel le la. Kentucky te sang ding pai vua le hehpihna tawh nungakte maw volleyball. Makaite pai vua le makaite. Hai, letsong sang ding kiseh, na kiseh vua maw. Man, ha, man hoih tak na sak vo. Tia no lang kom le hoih te. Ok, na om lai un la maw. Tutung soccer a nihna ahi maw, Kentucky nungakte kha ve khut betna muang lai ni guai. Bawlung a nihna ngah mana tua medal hong na le ni sak maw, hehpihna tawh soccer numei maw medal. Sum dong le dih maw. Tangval ten piaksak hen aw leh. Hen aw piau. Aw, hehpihna medal na le dih sak maw. Numei a nihnate maw. Ok, khut betna tawh piaksak aw le. Ok. Tun, hiah, Mawipu tawh lungdam mahmah in ah. Ko bel a banban a hih dia ka gawh sisa sau hi in ah. Hih request om vat ahi ciang maw. Hih vat hi in ah. Tun ah a banban in ah ka gawh lam ah hong pai pong nung in ah a lem diam bel thei lo maw. Hi in ah a khatna le nihna bel, i thukimsa te tua lote pen ko a kibang hi lel ahih ciangin, soccer le volleyball pasal bang hi leh a nia gawm ziau maw, lai khat ah a vai lem penpen ding a hi in ah. Tun ah hih i kimawlna sungah, kimawl siam penpen tangvalte pia masa ni in ah, kua hiam cih leh A lanthate maw, a kimawh dan pen amau hoih mahmah e, siam mahmah e maw. Hi na amau tua i piak ding pen a volleyball le soccer a kigawm a maw. Atlanta, Atlanta. Pasal. Ok, ok. Atlanta te hong piaksak ding pen Indianapolis khangnote hong piak, makai gel in hong piaksak hen o maw. Indianapolis. Hehpihna tawh Gaimon pan. Ka kolhsa kong mangngilh kha ngai, Kimlek le Mungpi zong. Gaimon pan Kimlek le Mungpi zong kahtohsak lai vua guai. Nai 10 le nai 8 bang kihawl hi Gaimon pan maw. Hong kahto vua, award pia ding, award pia ding. Tua ciangin ah, Atlanta te mah, numeite maw, volleyball le soccer. Cingkang in hong piaksak le maw. Atlanta nungakte i om lai na. Oh, Zamnu hong kahto aw lawm hi lam pan. Zamnu le Lianpi vua, Lianpi om na. No gel kahto aw guai. Sorry, sam kha lo ken dena hong kahto khin sa. Zamnu le Lianpi. A next ah nong kiginsak ding na, men's volleyball and soccer maw, Kentucky tangvalte hong piaksak un la, tua pen dena hong piaksak ahi Michigan te mah maw, Michigan te mah hong piaksak uh tangvalte. Tuna, Michigan tangvalte sam ni maw, soccer le volleyball le hiah patona sang ding na Kentucky te. Ha? A pia ding pen Michigan te pia ding, Kentucky ten sang ding maw. Pasal lam pan. Sawle guai kitel lo hiam aw, bang hiam aw. Hia zong ngetsak leu cin kitel ve wan cei hiam aw. Hia zong rong na sak ziau vo. Ina, ok, a ban ina. Tulsa te maw, letsong sang ding Tulsa te pahto tangvalte. Tulsa te. Tulsa te hong piaksak ding na maw. Ya. Upa Kok hehpihna tawh hong kahto. Upa Kok. Upa Kok pen tutung volleyball mat simna ah hanciam taka hong huhin maw. Lungdam mahmah ei guai. Na ding lai uh, Upa Kok nang dong na ding suak lai uh. Ok, a ban ina pai ni na. Numei lam a vai ni maw. Numei lam a volleyball. Michigan te maw, numei te Michigan a volleyball tawh kisai na award pia nuam hang ina, tua hong piaksak ding ina, Kentucky ten piaksak leu cin maw. Kentucky ten hong piaksak vo, hehpihna tawh. Numei te ci ei guai a sang ding. Na kinuihsan vo maw, hang pen i kibawl laitak pen kinui khol lo ve maw, ai ca tua i tiang a pen kinuihsan a kipia ding e maw. Tua i deihna hi. Na kilungdam pil la, lungdam mahmah ei. Ok. Soccer. Numeite maw, award sang ding Indianapolis te dong pai thei uh dia. Indianapolis teng piaksak ding ina. Atlanta ten piaksak maw maw, hehpihna tawh Atlanta ten. Ok, Tulsa nungakte soccer award a sang ding ina, Nong pai thei uh dia. Oh, upa kok. Hei pina tawh. Dena, ong na dinsak sawk o. Ok, a nihna lamah pai ta ni na maw. Hih circle a nihna hong ngah ahi, i dena police te, tangvalte hong tai saisai dih vo leh. Tua pen medal tawh ngah ding maw, medal. Na vekin sau a, lawm, tangval teng kahto vo leh, tangval teng. Tang kikim in piaksak hen la maw. A medal tawh. Ok, a ban inah a numeite maw? Hih. Hello, hih kikhial kha then cei. Hih pen Kentucky te hin man khin ta maw? Hih Kentucky ding te hi zaw lo. Ok, ok. Hih, ok. Volleyball a nih. Michigan te hi guai. Oh, tangvalte a sang ding paisak o. Kentucky. Oh, ok, pasal khempeuh a vek un pai ci e. Pasal khempeuh. Ok, tu sa nungakte volleyball a nihna sa ding nong leng ciangciang uh dia. Tu sa nungakte. Siamah Kim Boih, hehpihna hong kahto dang tua letsong piaksak o. He, medal le a hiang nge song o. Lungdam mahmah ei. Next. Oh. Wow, wow, wow. Tutung pen a special mahmah maw. MVP award, mate, most valuable player kikoih inah. Tawm khat media lam pan manlang lo kua hiam ci ding ka cih leh na manlang hoih e. Ok, lungdam mahmah hang inah tutung soccer maw, champion hong ngah Michigan pan inah Kimawl Lahoih, ci ding a man goal li bang khum in ah Muanpu hi a guai. Tua kua piasak leng hoih diam maw tua pen? Koi khangno makai pa piasak dih ni, mungno tai pak dih o. Tutung siam pen pahtawina ci ni. Man dih tak zah sa du le. A next a zong zom vet ni na. Tua pen hong piaksak ding na kua sam ding hiam cih leh tutung ya, kholo, kholo. Sia nu sam dih ni, ya, Sia Mangpi zi, Sia Mah nu sam dih ni. Ok, ok. Numei lakah maw, MVP a ngah khat om ei, kua i tam maw? Oh, Sungpi, Sungpi. Sungpi. Ok. Tua manah table tennis pai masa dia. Table tennis pai masa di maw? Ok. Tutung secretary pa na amah zong thupi ka sak mahmah, gim maw, a tawl maw a ding maw. Hi na, tua tawh kituak a zong a ngah a tak hin cin amah award sang ding a amah mai ang pai hen la maw. Tua pen hiah Doctor Tuangpi in piaksak le maw, hehpihna tawh mai ang paisak hen o. Table tennis. Hi, hi, hi. Oh. Khut beng sak zo, oh, sorry. Tutung a nihna ei, Bawibawi, Pastor Bawibawi ei guai. Yes, yes. Sorry. Tutung, ya, kikim le, ya, Pastor Bawibawi hi na maw. Na se peuh mai ve, ko live khat ka ci uh leh, a man lian cia lap lian e. Hi na maw. Ya, na muh nop le, ya, uen deuh tuan, Facebook na sak leu cin maw. Na se mahmah final pen. Ok, tuna a khatna samsuak dih ni. Yes, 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 yes. Tutung pen. Oh, Sia Mung Tawng piasak dih ni amah zong. Tuni champion maw? Ok. Hampha deuh ve maw amah. Medal tawh, award tawh. Oh. Lungdam mah, diakdiak in ah, ya, secretary Kim, Pu Kim ci dei maw? I, kei bang ka zahtakna khang ei tutung amah, a buaina le maw, a vaihawmna tam peuh nan leu cin. Music tum. Tua ciangah an huanna mu dih veu cin. A koi khempeuh ah na cina uh a baih lo ding ei maw, hi dan. Mune, amah le a yah Pau No tawh cin amah unau pen kei bang ka zahtak maw. Khat e koi khut bengna tawh pia dih ni. Thupi sa mahmah ing. Ngate. Ok, bang gel ciat lai a, Mawipu. Volleyball ciat lai mate. Ok, volleyball. Hih a nunung a koih ni e. Volleyball. champion te sam phot dih ne guai. Volleyball champion kua hi mawk a le? Okay, the police te volleyball. Na vek un pai vo, na vek un, na vek un. Medal zong om dei maw, medal zong kisak vo. Pastor Sawm Lian, hehpihna tawh nang piaksak dih o. Tua a khatna sum zong Pastor Sawm Lian i hong piak ngiat hi a guai. Khut beng lai vo, khut beng lai vo, khut beng lai vo. Tua khit ciang volleyball numei champion te na le dih suak vo guai. Okay, Indianapolis nungakte champion sang dingin pai suak dih vo le. Tua pen hehpihna tawh hia, Siamah Mangnu piasak dih ni. Siamah Mang Lek, sorry, Siamah Mang Lek. Inntek pawlpi panin a maw. Koi khut beng sak ziau maw guai. Oi, khut beng na tawh buang ne guai. Om lai, om lai, man na lo, man na lo. Tutung Indianapolis ten volleyball tegel hong ngah uh suak ve maw? Okay. A tawpna ding hi ta na maw? A tawpna ding hi ta na. Hih soccer champion a ngah leuleu pen Michigan khangnote hi na, amau bel tu ciang a dem zo om nai lo suak ve maw, amau bel thum vei phial bak bang hi ta maw, hi na, thupi sa mahmah hi, amau i a hanciamna le mate a kithutuahnate uh cinin tua bek lo in ah, hih bang a i kimawl pen mailam hun ciang zong om ding maw, om nawn lo ding kithei lo. Kei bang bel tua ciang hoih sa ta ing maw, hoih sa ta ing in ah, mailam ciang i gen le bel tua tampi tak zong idea hong pia in ah, fellowship a hi ta ni mate, hih dan state pen hoih ta hi. Hong ci tampi tak om maw, idea tampi tak om in ko makai lam pan zong pen ka lung uh kim mahmah ta ci ni maw. Hi na. Okay, tu in ah soccer champion. Wow. And that is the award 2024 Women's Soccer Champion Michigan. Woo! Hong piaksak dih na. Sasan tawh, Sungsung tawh, Jamnu tawh, Cingkang tawh nungak teng piasak dih ni, guai, hehpihna tawh lo teng in ah. Hei, khat tek, khat a kim na. No teng in ah kibang in ah maw, letsong piaksak vo. Hei, tu lai pen hiah soccer sport makaite zahtak piakna hi maw, i pahtawina hi. Khut beng zia lai vo, guai, khut beng zia lai vo. Oh. Ok, lungdam mahmah ei. Ok, a tawpna dingin ah lungdam ei, na tutsak ta vo le, lungdam mahmah ei. A tawpna pen na le ding uh la maw. Scripture bang nong na in la. Tu-in ah a tawpna dingin ah, okay, NAD ZAOY 2024 Youth Camp Soccer Champion, Men Soccer Champion maw. Hei, pia lai sak o lo. Michigan te khut beng na tawh bawl ni nei. Hei, pia tawh pa ta sawm lian kahsak lai la maw. Pastor Sawm Lian in ah medal le sum hong piaksak lai le maw. Medal le soccer, medal le soccer. Medal le soccer. Khut beng na tawh buang le guai. Okay. Trophy zong na piaksak lai a no le. Okay, man e, man e. I lungdam pi na khat vei khut beng ziazia lai ne guai. Wow! Tunte, chairman te ap kik ni. Hello, check, hello. Sport makaite kician mahmah maw, lungdam mahmah ngei, i hunte a man ding hi ta hi guai in. Ken thuzaksak tomno khat hong nei ning in ah. Hih banga i gualzawh theihna pen i veka ei panmun ciat a ei pan manin ah youth camp pen nuamtak a kizo thei hi cih i vekpi in ah i phawk ciat ding lunggulh ing maw. I makai kei uh hang ko i theih zong om tuan lo. Music te, amau lamah media te, ya sport te, a veka ei hih theih ciat a khut tawi khe tawi a i hanciam manin hih ciang kitung hi cih ken tua hong gen nuam ing, lungdamna lianpi hong ko nuam ing ei. In tua ciangin ah den in ah Pastor Mangpi in hong gen in, Mister Bill Will pen amah den na ciah khin. In ah ei khangno sung panin theology student ahi khin le ahi lai ding ci ding maw, theology a sin nuamte a dingin ah financial aid ahi zong, scholarship ahi zong, siauh theih nading form om maw. In tua pen a mi kim tungah i kipiak zong lem lian lo ei teh, ya Sia Mangpi in a man tua tawh kisai tawm khat gen cian nang neihsak hen la, ama hehpihna tawh paisak le maw. In tua a kisamte in ah kei tungah hi zongin ah, ya siapa tungah hi zongin ah, na min ung pia leu cin tua panin ah form ki fill up sak dingin ah, a thei banga a sap pan ahi zongin ah amau hong huh ding maw. In tua khat e dingin ah khangnote sungah Pasian nasem nuam takpite a dingin ah lampi om ding hi cih khat ya siapa in a detail in gensak leh hun a ngen ni. Ele, mi tampi a pusuak zong om, ahi zongin ah live panin ah na en un la. In, zanin ah mi tampi tak hih lai-ah ki-ap ka muh tak ciangin ah ka khitui bang luang a, nu mun pa mun ah dinga ka ngaihsut tak ciangin ah i tanu tapate Pasian nasem nuam hizah om cih pen lungdam huai sa mahmah ing. In tua bek tham loin ah tua pen i theology tawh kisai in ah siauh lua mate, ASAP ah siauh ding hi a, ahi hang taktak in ah ei Zomite in ah, ei Zomi le ASAP kizop nading in ah i representative maw, i ei a ding a i agent i ci dia in i palai pen Doctor Kim hi, Kim Kim maw, Kim Mung hi in ah, ahi hang amah hong kihel thei lo in, den deuh in ah ASAP panin ah a form hong khak uh in ah, tua a form pen kei kiangah om in ah, theology student mate a kah nuam khempeuh in ah kei kiangah a form, tua a link hong ken hong khak sawn thei ding, ASAP pan kei hong khak uh manin ah Doctor Kim om thei lo. In tua pen bang hun bang ma, tu kum a ding, mai kum a ding pen in form pen bang, July 31st maw, tu kha bei ma a khak ding hi. Ina tua ahih manin ah tuni bang na ngah pah dingin zingah thai ah na khak pah leu cin a hoih ding hi maw. In tua pen tu mahmah den deuh ma ka ngah ahih manin ah ken ka ngah lim ah hong nawng pai hi ina, a deih khempeuh in, a siau nuam khempeuh in ah, scholarship a siau nuamte huhna sum le pai a siau nuam khempeuh in ah tua kei kiangah a min hong pia un, ken hih panin ah no hong hawm sawn thei ding hi ing cih khat. Tua khat hong gen nuam ing. Tua ciang tuni in ah ka gen nop valval khat, den ah testimony sungah kei ding liang ah ka gen ding la kilawmsa lo la gen nuam pianpian, ka lungsim ah om velval khat pen bang hiam cih leh, khua khat ah Pasian thugen ah va pai in ah kal khat khawng thu va gen in, ka man uh ciang ah tuiphum ding ci in ah, tuiphum nading, biakinn sungah tuiphum ding hi in ah, tua pen tua tui ka phum dingte lak uah unau khat pen a nu a paten awi het lo e. A nu a paten awi lo ahih ciang ah amau bang dan ah hong pai hiam cih leh, Nipi ni, Sabbath ni ah bawlung sui ding ah a unau uah inn pan hong paikhia. In bombi tomtom a tawh, in sport dan ah amau hong kithawi in ah, tuate biakinn hong tun teh ko tui na phum in ah, tua pen kua hiam cih leh hih lai-a Cinta hi. Maw, ka lungdam mahmah maw. In tuni hih lai-ah amah ngiat in teci pan a mipi mai-ah hong gen pen ka lungdam mahmah hi. In Topa'n Kha Siangtho tawh kidim hen la, a masuan khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei le. Lungdam ei, siapa tungah in. Tuni i hunte a manlam hisak ni in ah, announcement le secretary hong kahto in la maw. In tuni tak hih i man khit ciangin ah an nekna nei ding, tu khit ciangin ah game kimawl thei am le makaite in makai in cin. Kong vaikhak nop ah zing ciang a ciah ding om, nitak a ciah ding om ahih manin ah, ahih theih leh ei cabin tek numei pasal hoihtakin check ni maw, in siangthosak ni cih khat hun a ngen nuam ung ei. Bang hang hiam cih leh i ciah hun ding kibang lo mawk ahih ciangin ah, a khuanung ah hia innteekte in ah i secretary pa a buai mahmah tawh, amah bekin na check mawk le lem lo ding ahih ciang maw. In i huh theihna in ah, kihuh ciat ni, tansenji etek hanciam ni cih ken a tomin hong gen hi ing ei. Lungdam. Lungdam ei, hong ding kik mawk ing in ah. Kei kiciat lohna hi in cin. Donation ka mangngilh nih om kha citciat in maw. In ah khat pen U Cing Note mate, U Cing Note in ah dai luah. Kei guai khut piasak vo. Meh khat maw. Tua hi ciangin ah Pa Mangpi, Pa Mangpi te in ah meh thuk box thum, box thum maw, meh thuk box thum. Khut piasak leuleu vo guai. Tuate gel ka gen ding mangngilh citciat e. In ah am gawp kei dan hi ing in ah, hong telsiam vo. Tua khit ciang, ya, Siamah Hoih Nu in ah Google Form maw, tua pastor te i feedback group ah hong khak ding maw. Tua hi ciangin ah AY leader te in ah ei local AY group ah khak kik ding maw. Tua kuaman na mangngilhsak kei vo maw. Tua khat gen nuam ing, den ciang an ne ding, tua khit ciangin ah activity om lai ding, tua hi ciangin ah hih cleaning zong an nek khit ciang hih teng le an nekna mun bawlsa koih ni in ah, tua khit ciang activity tua hih pan ni maw. A siangtho sa na nusia ni maw. Tua hi ciangin ah zing ciang a tam lai ding i om a le zong breakfast om ding cih tua hong gen hi ning ei. Lungdam mahmah ei. Ai le guai, lungdam mahmah ing ei. I Topa in ah, Buddha nitak a kipan tu nitak dong hong zawhpih i biak Pasian minthang ta hen. In ah mai kum lamah nei lai ding a ut khempeuh khut lam dih ni guai. Ok. Hanciam ni maw. Hanciam ni, Topa na khempeuh hih thei. Sum Topa in hau lua. Mate, Topa in hih, Topa khut sungah sum tampi om hi ei a dingin. Topa in mihau tampi Topa in i sungah hong piaksak ding a, ei sungah mah tawh, ai na, tuni tak bang, I'm very proud. In hiah doctor te hih lai-ah, pilna neite hih lai-ah hong om manin, guitar siam tampi om, music siam tampi om, la siam tampi om, mate. In, Adventist khangnote hih bangin ah quality nei taktak a, mataw, mi thupi mahmah i vive i hih manin ah Zomi Adventist i hihna pen i lungdam mahmah hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Ai le a vekpi in ah ding in ah Topa tungah lungdam ko ni. A vanglian Pa Pasian, lungdam mahmah ung ei Topa, lungdam ung ei. Ka vaite uh khat khit khat hong zawhpih na hih manin ka lung uh dam hi. Ko vaihawmnate khempeuh Topa nangmah a tangtungsak na hih manin hih pawina khempeuh ah nangma minthanna hi ta hen. Aw Topa, tua bek tham loin khuahunte mahmah ko let theih hi lo, nangma khut sungah om hi. Topa, ni a sa lo lo ding le guah zu lo dingah hong bawlsak ka Pasian, nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, hoih lua teh, lungdam lua ung. Topa, nangman kote hong ompih teh. Tua bek tham loin Topa, kote thungetna sungah zong Topa nangmah nong kihel a, mi tampi takte nangma hotkhiatna sungah lawpna thakte mu in ah, nangma sungah Topa zung thukkhaknate a ngahnate ka muh manin zong Topa, ka lung uh dam hi, lungdam kong ko uh hi. Aw Topa, hih nasepna hangin Topa nangman a lungtang na lawn zawh nai loh khangnote Topa mailam ah hong lawnsak lai inla, maikum lamah hih bangin ah youth camp ka neih zawh uh ciangin hih sang a hoih zaw, a nopci zaw le nangma minthang zaw ah Topa nangmah kong biak theih nadingun Topa mimal kim thupha hong pia in. Aw Topa, hih youth camp tawh kisai in ah a makai diak le a gim diak Topa, a makai khempeuhte Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa, mailam ah zong hih bangin ah nangma nasem dingin Topa nangman hong zatsak lai ta in. Tua bek tham loin Topa, mun tuamtuam, gam tuamtuam panin hong pai, khua tuamtuam panin hong pai na tate khempeuh amau i tangsapna ciatciat ah Topa nangman hong ompih inla, hih pawi nong zawhpih bangmah in Topa, mai hih lai-ah cidam ludam a nong tunpih bangmah in ah Topa aw, hih pan ka ciah kik uh ciangin accident nate om lo, cidam ludam in inn ka vekin ka tun nading uh zong Topa nangma kiangah kong ngen uh hi. Ka lampi khempeuh ah nangman hong cingkem ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni na Sabbath ni nuamtak zang thei ung. Mai nipi na Sabbath ni ko i biakinn tekah ka khua tek uah cidam ludam takin ka zat theih nadingin kal khat tawntung nong ompih ding le ka pawi khempeuh a pat pan tawp dong hong zawhpih ka Pasian, Jesu Khrist minin lungdam kong ko uh hi, vanam kote biak Pa Pasian aw. Amen. Ai le lungdam e vekpi in ah.